weic laaix nzaeng-buang zunc auv biaux. Longc zuqc hieh leih zeix baaic jaa, hoz hnoi hiuv duqv naanh guaiv nzuonx. Wuom mueic nyiemv nqaai, guaiv yaac mv wuih. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv diuh zunc auv biaux nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic, maaih norm deic-bung, maaih norm laangz. Ziangh laangz mienh se huov-huov hnangv huov-huov, haih congx-congx maaic. Haaix dauh mv baac hlo faix naaiv, mienh sieqv mienh yiem mv norm laangz naaiv, m'daaih haih congx-congx nzueic haic nyei. Mv norm laangz nyei mienh naaiv la'buo congx-congx, congx biangh, congx biouv, congx norqc, haaix nyungc la'buo yaac m'daaih congx, congx daaih nzueic nyei, dorh mingh baaih jienv wuov ndiev hei wuov maaic. M'norm laangz naaic maaih i dauh sieqv, zingh hlo benx sieqv-dorn aqv. M'deix i dauh sieqv naaic, la'buo nyei biauv nitv jienv jaax, yaac mv zeiz cien muoz-doic lorqc mv baac aeqv, cong-faix taux hlo la'buo m'daaih jauv doic nziaauc. Hnangv naaic se maaih dauh gauh gox deix yaac zoux dorc. Dongh wuov gauh lunx deix wuov dauh wuov yaac zoux nziex. M'deix i muoz sieqv naaic se jauv doic longx haic nyei. Zoux nziex wuov dauh wuov, la'buo nyei biauv zong naaic m'daaih jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. Ninh nyei maa naaic yaac congx-congx nzueic nyei oc. Liuz ih zanc taux ninh nyei sieqv naaic, yaac m'daaih zuotc duqv ninh nyei aa maa nyei congx-congx daaih nzueic haic nyei. Congx biangh congx biouv daaih yaac nor deix nzueic. Congx norqc la'haaix yaac nor deix nzueic. Ninh nyei hnyouv se ziangh daaih suonc nyei mienh, gorngv waac hengh heng gorngv hnangv. Yiem seix zaangc naaiv ninh nyei maengc ziu duqv haaix nyungc nor, naaic ninh daaih longc haaix nyungc. Ninh yaac mv maaih diuc hnyouv gorngv se oix mingh nzaeng mienh nyei, oix mingh nzaeng hingh, mv maaih gorngv hnyouv hlo lorqc. Jauv doic nziaauc naaic se lomh nzoih duqv haaix nyungc nor, ninh daaih zuqc nyiemc suei jienv yiem hnangv. Ninh nyei maa congx duqv norm mbuoqc hopv. Norm mbuoqc hopv naaic ninh nyei maa congx duqv i norm norqc nzueic nyei yiem jienv naaic mbuoqc. Ninh nyei maa jaa jienv waac mbuox ninh, norm mbuoqc naaic se heuc ninh mv dungx huon gorngv bun haaix dauh nanv. Lauh deix taux ziangh hoc longc nqox nor, se haaix dauh zeix zien ninh nyei nqox wuov, hnyouv longx nyei mienh naaic, heuc ninh nyei sieqv cingx bun siou hnangv. Maaih baeqc dauh aeqv, cin-maanc mv dungx bun mienh nanv, mv bun mienh siou oc nor, jaa jienv waac mbuox ninh nyei sieqv. Maaih gorngv se zoux dorc wuov dauh, ninh nyei hnyouv yaac ganh nyungc oc. Ninh nyei hnyouv yaac m'daaih hlo nyei. Haaix zanc zorqv oix mauv ninh duqv gauh camv. Haaix zanc zorqv oix mauv ninh duqv gauh nzueic, duqv gauh longx hnangv nor. Ninh mbuo nyei biauv zong naaic yaac m'daaih zungv se jomc kouv ga'naanh nyei mienh. Mv baac aeqv, dauh sieqv naaic ninh hnamv daaih se ninh yiem zuqc norm biauv la'buo nyei diex maac naaic jomc kouv ga'naanh nyei. Haaix zanc zuqc doh naanc jienv yiem hnangv. Ninh funx jienv se zuov taux ziangh hoc ninh hlo deix wuov hitv wuov, ninh taux ziangh hoc longc nqox naaiv se ninh oix zuqc ginv haaix dauh nqox. Ziangh duqv benx nyei, butv zoih nyei, butv zieqv nyei, ninh cingx daaih longc. Maaih zinh nyaanh camv nyei longc wuov nzunc siangx aeqv, cingx daaih duqv kuh yiem mv zuqc kouv nor. La'buo naaic laangz se yaac aengx maaih dauh houh saeng dorn, m'daaih dungx la'buo yiemc mienh. Zunv daaih jauv la'buo haih nziaauc doic longx nyei. Mv baac aeqv, dauh houh saeng dorn naaic jauv ninh nyei nziex wuov dauh gauh longx. M'dauh houh saeng dorn naaic jauv ninh nyei nziex m'dauh se m'daaih hnangv i gorx-muoc nor longx hnangv lorqc. Ninh nziex naaic se haaix zanc duqv haaix nyungc benx nyanc nor aeqv, m'daaih yaac dorh deix mingh bun dauh dorn nyanc. Maaih nzutc baav naaic maaih ndie zengc wuov ndau, ninh yaac dorh mingh bun m'dauh dorn lunh lui houx lo haaix. M'dauh dorn naaic ninh yaac ziangh daaih se faix-faix nyei, la'buo zunv daaih jomc kouv ga'naanh nyei mienh mv baac aeqv, la'buo nyei diex maac yaac m'daaih bun m'dauh dorn naaiv doqc sou, doqc duqv sou hlang nyei. Setv mueiz naaic hlo deix aeqv, ninh yaac mingh zoux fin-saeng yiem naaic norm laangz naaic, gan mienh njaaux gu'nguaaz lo haaix, njaaux sou njaaux nzaangc bun mienh nyei gu'nguaaz. Maaih hnoi la'buo i muoz sieqv mingh wuov ndiev suang hlen mingh sau nziaauc mingh gaeqv lai lo haaix. La'buo nziaauc gau gaeqv gau lai aeqv, yaac zueiz ndiev la'bieiv-zorng naaic hitv kuonx. Ninh nyei dorc cingx daaih naaic gaax ninh nyei nziex, Nziex aac, wuov meih aeqv se hnamv daaih se meih ndongc naaiv nyei haih congx-congx nzueic, ziangh duqv benx nyei. Aeqv, meih yaac m'daaih hnamv jienv funx jienv meih longc m'dauh dorn zoux fin-saeng naaic fai se? M'dauh dorn naaic ninh nyei biauv zong yaac jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. Meih longc jienv ninh nor, a'hitv deix meih mv duqv baengh orn lorqc. A'hitv deix naaiv se jomc kouv naaiv mbuo yaac m'daaih doh naatc kouv haic nyei. Ninh hnangv naaic deix naaic m'dauh nziex. M'dauh nziex naaic cingx daaih dau ninh nyei dorc, Dorc aac, meih mv dungx gorngv hnamv hnangv naaic oc. Yie jauv m'dauh gorx naaic, yie mbuo daaih hnangv i gorx-muoc nor hnangv. Longx nyei lorqc, mv baac yie mbuo mv maaih gorngv se hnamv taux oix longc jaax. Dorc, meih mv dungx hnamv hnangv naaic oc nor. Ninh nyei dorc cingx daaih gorngv, O, wuov hnangv naaic nor. Ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei nziex, ninh ganh nyei hnyouv nor, ninh hnamv daaih aeqv, O, ninh daaih oix lorz duqv taux duqv haaix huov mienh, haaix dauh nyei dorn naaic butv-zoih dorn, longc jienv njang hnoi ninh cingx daaih duqv njien-youh, duqv baengh orn, mv zuqc zoux gong camv mv baac aeqv, maaih nyanc maaih hopv duqv kuh yiem nor. Gorngv mbuox ninh nyei nziex hnangv naaic. Ninh nyei nziex m'dauh zouv yaac lueic mv jauv ninh nyei dorc gorngv camv. Weic ninh hiuv duqv aeqv, ninh nyei dorc naaic haaix zanc zouv yaac oix hnyouv hlo oix nzaeng hingh. La'buo deix i muoz sieqv naaic se haaix zanc mv baac ninh nziex dauh naaic ninh nyei maa zoux duqv maaih njuov, wuonh duqv maaih faanh ndoih lo haaix, ninh daaih oix dorh deix mingh bun ninh nyei dorc m'dauh nyanc. Ninh zoux dorc m'dauh naaic se ninh yaac m'daaih laengz en-zingh nyei. Mv baac aeqv, ninh buatc ninh nyei nziex m'dauh naaic congx-congx daaih gauh nzueic ninh, zoux haaix nyungc zungv yaac mienh gauh oix. Ninh nyei dorc m'dauh naaic ninh zuqc se muic jieqv deix ninh nziex nyei. Mv baac aeqv, ninh yaac mv gorngv. Yiem wuov ndau wuov mienh camv nyei fai se mienh buatc jienv nor, ninh gorngv waac daaih se yaac longc leiz haic oc. Daaih longc hnyouv nduov jienv mienh yiem hnangv. Mienh mv hiuv duqv aeqv, ga'laaic se ninh nyei hnyouv gengh longx haic, benx haic nyei nor. Zuov ninh ganh yiem wuov ndau wuov norm ziangh hoc aeqv, ninh nyei hnyouv yaac ganh nyungc hnamv. Haaix zanc naaiv ninh yaac m'daaih oix nzaeng hingh jienv yiem, oix ninh duqv gauh longx jienv yiem hnangv. La'buo deix i muoz sieqv naaic se ninh nyei dorc m'dauh naaic congx-congx daaih yaac mv ndongc ninh nyei nziex m'dauh nyei nzueic. Congx daaih ganh longc nor, mv nyungc yaac m'daaih longc duqv nyei. Gorngv dorh mingh wuov ndau maaic nor se yaac maaic mv nangc mingh. Maaih hnoi naaic la'buo i muoz sieqv yietc dauh congx duqv kuaaiv congx nor, dorh jienv mingh wuov ndiev hei mingh maaic. Mingh taux ndiev hei naaic se i muoz sieqv zorqv da'baiv jienv naaic hei maaic aqv. I muoz sieqv nyei congx naaic zunv daaih lomh nzoih daaih congx yietc doix norqc, an jienv naaic maaic. Ninh nyei nziex m'dauh nyei se nzueic nyei. M'hnoi naaic maaih dauh dorn, la'benv nyei dorn ov, ziangh duqv hlo hlang, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx. M'dauh la'benv naaic se ninh mbuo butv zoih haic, la'buo yiem ganh nor deic-bung. Yiem la'buo nor deic-bung wuov, la'buo daaih butv zoih daaih yietv aqv. La'buo yaac daaih maaiz maaic, haaix nyungc zungv yaac daaih maaiz maaic nzoih nzengc mingh. La'buo zungv aengx mingh maaiz naaic congx daaih maaic nyei. M'hnoi dauh la'benv nyei dorn naaic daaih taux naaic hei daaih mingh sau maaiz, lorz congx maaiz nor. Dauh dorn naaic ninh yaac haih mangc nyei, ninh mingh maaiz congx aqv. Ninh oix ginv mienh congx daaih nzueic nyei ov hoc. Ninh cingx daaih maaiz, cingx daaih ziqc duqv zinh. Taux naaic daaih se buatc mv deix i muoz sieqv baiv jienv congx yiem naaic hei maaic. M'dauh la'benv nyei dorn naaic mingh taux naaic mingh ciepv mangc. Ninh buatc ninh nziex wuov dauh wuov nyei congx, congx duqv kuaaiv congx naaic maaih i norm norqc, nzopc jienv naaic gengh se nzueic haic ov. Mangc daaih se da'hnangv ndau mbuo ga'nyiec nyei norqc nor hnangv. Zuov aav lamh deix mangc mv hiuv congx daaih aqv nor. Ninh cingx daaih mingh taux faatv nyei mingh mangc mangc ninh naaic gorngv waac naaic mv dauh nziex, Muoc aac, naaiv mv kuaaiv congx naaiv maaih ganh congx daaih nor. M'dauh sieqv cingx daaih dau, Zeiz nyei gorx aac, naaiv yie ganh congx daaih. Ov, yie congx ziex hlaax nyieqc cingx duqv daaih aqv. Gorngv mv nqemh nor se gan yie longc mv maah. Yie maaic zanc nyei hnangv, mv longc jaaix lorqc nor. M'dauh dorn naaic ninh mangc mangc gau se ninh yaac m'daaih gan dauh sieqv longc aqv. Ninh bun duqv zinh nyaanh camv nyei. M'dauh sieqv naaic ninh horpc laaic se ninh nyei congx mv maaic duqv ndongc naaic camv. Mv baac m'dauh dorn yaac bun camv jiex ndaangc mingh. Maaih ninh dorc wuov dauh aeqv, daaih souv jienv naaic ga'hlen mangc. Ninh gorngv mbuox m'dauh dorn naaic, ninh nyei zouv ndongc haaix nyei nzueic aeqv, gan ninh longc maah nor. M'dauh dorn naaic ninh daaih mangc mangc haav haav m'nqorngv hnangv. O, ninh buatc wuov dauh nyei mv nzueic, ninh daaih hiuv nyei mv baac aeqv, ninh zungv yaac mv oix gorngv camv. Ninh haav haav m'nqorngv hnangv, ninh daaih mv gorngv haaix nyungc aqv. Ninh dorc wuov dauh m'daaih hiuv mv daaih yietc deix nyei. Buatc m'dauh la'benv dorn naaic longc ninh nziex nyei hnangv, mv longc ninh nyei. Ninh daaih ndongc haaix nyei nzorng, ndongc haaix nyei nouz aqv. Mv baac ninh yaac mv zoux cuotv ninh nyei hien. Ninh yaac daaih zoux gorngv waac longx nyei, tengx ninh nyei nziex zorqv naaic m'kuaaiv congx naaic daaih biou jienv bun m'dauh la'benv dorn. M'dauh la'benv dorn naaic ninh buatc ninh nziex m'dauh naaic congx congx daaih nzueic haic, gorngv waac yaac longc leiz nyei. Ninh zungv yaac m'daaih hnamv aqv loh, ninh oix aqv. Ninh cingx daaih lorz waac daaih jauv ninh nziex naaic gorngv waac camv nyei. Liuz setv mueiz ninh dorh jienv m'kuaaiv congx naaic nzuonx mingh. Dorh mingh baeqc dorngx maaic aeqv, yaac m'daaih maaic duqv ndongc haaix nyei hlang, maaic duqv leic ndongc haaix nyei camv. Liuz naaic se nqa'haav mv lauh naaiv, m'dauh la'benv dorn naaiv daaih lorz jienv deix sieqv mbuo nyei laangz naaiv daaih. Lorz buatc mv deix sieqv naaiv, m'dauh nziex nyei biauv naaiv daaih, dauh sieqv nziex naaiv. Lauh mv lauh ninh yaac m'daaih daaih aqv. Ninh gorngv se ninh daaih lorz congx maaiz. Mv baac aeqv, naaic dauh sieqv naaic la'buo yaac congx mv duqv camv lorqc. Ndau laangz naaic congx se maaih camv nyei mv baac mv maaih horpc ninh nyei heuc. Maaih ninh nyei nziex m'dauh naaic yaac congx mv duqv camv. Oix longc congx nzueic nor, ninh oix zuqc maaih ziangh hoc Congx hlaax baav nyieqc ziex hlaax nyieqc cingx daaih duqv kuaaiv congx nzueic hnangv. M'dauh dorn naaic ninh daaih lorz jienv daaih naaic gorngv waac nziaauc loh. Maaih congx maaic mv maaih ninh zunv daaih naaic nziaauc. Ninh daaih yietc siangx naaiv ninh se maaiz duqv camv nyungc camv nyei, maaiz jienv ndie maaiz jienv fei suix la'haaix daaih bun m'dauh sieqv. Ninh maaiz jienv biouv la'haaix, maaiz jienv lai-coix la'haaix kuv nyei daaih bun m'dauh sieqv nyei diex maac. M'dauh sieqv nyei diex maac se youc m'daaih gengh se buatc oix gau aqv. Duqv dauh dorn benx haic nyei, haih zoux nyanc, haih maaiz maaic, haih zorc zinh nyaanh, youc aengx buatc oix deix la'buo nyei sieqv nyei. La'buo hnamv daaih, Ih, naaiv njang hnoi la'buo nyei sieqv haih longc zuqc m'dauh dorn nor se mv zuqc nzauh camv aqv nor. Hoz daaih se gouv liangc maaih njien-youh baengh orn nyei. La'buo hnamv hnangv naaic. Ninh nyei dorc wuov dauh wuov, buatc m'dauh la'benv dorn naaiv kungx nor deix oix daaih jauv ninh nyei nziex gorngv waac. Ninh dorc m'dauh naaic kungx naaic nor deix zaqc zunv daaih mingh nitv jienv, oix mingh cam jienv waac, hnamv jienv oix gorngv waac longx nyei nduov m'dauh la'benv dorn. Mv baac m'dauh la'benv dorn daaih mv jauv ninh gorngv waac lorqc. Ninh gorngv haaix nyungc naaiv m'dauh la'benv dorn daaih dau ng aeqv hnangv. Hnangv haaix nor zoux zungv youc noic mv duqv m'dauh la'benv dorn oix ninh. Zoux gau mv lauh camv naaiv m'dauh la'benv dorn, ninh daaih naaiv gorngv waac mangc saamx gau m'dauh sieqv. Ninh hnamv daaih se ninh daaih oix m'dauh sieqv nyei aqv. Ninh nyei auv daaih dongh naaic hnangv oc. Seix zaangc mienh naaiv ninh mv haih lorz duqv sieqv gauh longx dauh sieqv naaic aqv nor. Ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei diex maac, heuc ninh nyei diex maac daaih buangh m'dauh sieqv nyei gorx maa naaiv, tov ninh saeng, naaic ninh saeng daaih la'buo mangc puix auv puix nqox, mangc gaax horc mv horc nor. Kuaaiv sou mangc yaac m'daaih horc nyei, baengh baengh jiex duqv nyei, se m'daaih longc duqv nyei hnangv nor. La'buo cingx daaih daaih njiec jienv dingc, bun m'dauh sieqv yiem biauv. Yiem biauv duqv ziex hlaax nyieqc nor, la'buo yaac daaih mbetc diuv hopv aqv. Mbetc jienv jiex nyaanh diuv, la'buo zipv jienv dorh jienv siang-mbuangz mingh taux la'buo nyei naaic dorn bung naaic, la'buo mbetc domh diuv daaih hopv jienv. Ih zanc naaic mbetc domh diuv daaih hopv se m'dauh ninh nyei dorc naaic yaac m'daaih hnamv haic ni, ninh daaih mv guangc buoz-zaux. M'daaih nor deix gan jienv mingh hnangv. Mingh taux huaav naaic hopv diuv mv baac ninh yaac m'daaih kungx nor oix mingh yiem nitv jienv naaic siang-laangh, lorz waac daaih jauv siang-laangh gorngv. M'daaih siang-laangh naaic gengh se youx gau m'nqorngv mun aqv. Mv baac ninh zuqc yaac mv benx lamh hnangv nor deix gorngv, mv benx lamh simv, mv benx lamh zutc. Wuov dauh gorngv haaix naaiv ninh daaih ng ae nor deix jiex ziangh hoc hnangv. Zoux gau mbetc diuv daaih hopv baac mingh, la'buo i hmuangv yiem jienv yaac daaih baengh baengh jiex duqv nyei. I hmuangv yaac se gengh hnamv jaax haic nyei oc. Ndorm muonz naaiv dauh sieqv naaic longc jienv nqox naaic ninh yaac nor deix jienh, goux ninh nyei nqox ndongc haaix nyei longx, goux ninh nyei die maa yaac ndongc haaix nyei longx hnangv. Biauv zong naaic gong-bou leih dauh ninh daaih nzaaux jienv zoux nzoih. Ninh nqox se gengh hnamv haic lorqc. Zoux haaix nyungc aeqv se haaix zanc zungv oix yiem nitv jienv ninh nyei auv, tengx jienv ninh nyei auv zoux hnangv. Mv baac ninh nyei nqox naaic yaac ziangh daaih se nzaeng buangv deix nyei maah. Lungh hnoi naaiv se maaih siangx baav naaic ninh auv ganh mingh gaanv hei lo haaix, nzuonx daaih nor nyungc ninh yaac m'daaih naaic aqv. Ninh oix zaeqv naaic yiem gorn naaic taux duiv. Naaic gaax ih hnoi ninh nyei auv mingh gaanv hei naaic buangh haaix dauh, jauv mienh jangc mienh gorngv waac lo haaix nyei fai. Ninh auv naaic m'daaih zuqc muangx jienv ninh nqox nyei waac, ei jienv ninh nqox nyei leiz, zoux horpc ninh nqox nyei hnyouv mingh cingx daaih duqv kuh yiem. Ninh auv mingh taux haaix ndau, jauv haaix dauh gorngv waac, ninh daaih oix zuqc yietv yietv nyic nyic nyei gorngv nzoih nzengc mbuox ninh nyei nqox. Ninh hiuv duqv ninh nyei nqox se ziangh daaih nzaeng buang nyei. Cuotv wuov ndau ga'nyiec naaic mienh jangc mienh gorngv waac, ninh zungv yaac gamh nziex mv dau. Zoux haaix nyungc naaic se ninh haaix zanc zungv oix buang mienh sipv mienh zoux sic gorngv waac hnangv. O, mienh jangc mienh naaiv ninh daaih simv jienv mv gamh mingh nitv. Jiex jauv mienh naaic la'haiz, mienh corngv ninh la'haiz, ninh daaih mv gamh dau waac. Ninh dorc wuov dauh aeqv, daaih mv guangc buoz-zaux. Buatc ninh mbuo naaic, ninh nziex mbuo i gox naaic longx aeqv, ninh aengx gauh fatv mueic jieqv. Yaac buatc ninh nziex naaic mingh taux naaic se duqv ninh nyei nqox mbuo bun nyaanh lingh nyaanh lipc camv haic nyei. Zinh nyaanh se mingh hei naaic daaih duqv sueih bitc dorh jienv mingh longc, oix longc ba'ziex yaac duqv hnangv. Mv baac ninh nziex dauh naaic yaac mv huon longc zinh nyaanh oc. Cuotv wuov hei horngc naaic ninh se haih zanv zinh nyaanh nyei oc. Haaix nyungc horpc duqv zuqc nor ninh maaiz hnangv. Horpc mv zuqc nor ninh daaih mv huon maaiz. Ninh korv-fiqv zinh nyaanh haic, ninh oix siou jienv zinh nyaanh hnangv. Ninh nyei dorc dauh naaic se yaac mbenc heuv mbenc saeng-eix daaih zoux waaic ninh nziex mbuo nyei cai-doix. Liuz aeqv, ninh cingx daaih duqv longc nor. Maaih hnoi aeqv, ninh zuqc nduov loh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nziex dongh wuov ndiev la'buo nyei laangz wuov dauh dorn ndaangc jauv la'buo haih nziaauc doic wuov, zoux fin-saeng dauh dorn naaic se yiem jienv zunv daaih buatc gengh doh naanc haic nyei lorqc. Njaaux sou yaac mv duqv zinh nyaanh camv mbu'ziex. Lui-houx zungv yaac aav lamh deix mv maaih benx gaux zuqv aqv. Zuqv lui-houx se haaix zanc zungv nzaaux loz lui-houx zuqv hnangv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nziex naaic buatc dauh dorn naaic se korv-lienh nyei, heuc ninh nyei nziex haih hnamv jangx duqv taux nor, maaih ndie nor ninh se dorh deix mingh bun ninh lunh lui-houx zuqv maah nor. Ninh nziex m'dauh naaic ziangh daaih yaac heuc longx ni. Haiz ninh nyei dorc gorngv hnangv naaic aeqv, ninh yaac m'daaih gengh se mangc la'buo nyei biauv naaic yaac maaih ndie camv nyei. Haaix deix ndie longc mv zuqc wuov, ndie-zengc la'haic wuov ninh se nzaaux gapv gapv zunv daaih dorh jienv mingh bun ndiev dauh dorn naaic zoux fin-saeng dauh dorn naaic. O, ninh dorc aeqv, nduov ninh nziex dorh ndie mingh bun dauh dorn. Yietc diuc aeqv, ninh yaac aengx mingh nduov dauh nziex nyei nqox naaiv. Gan jienv ninh mingh naaic ga'hlen bingx jienv cienh mangc. Zuov jienv ninh nyei nziex zorqv ndie bun dauh fin-saeng dorn naaiv. Ninh dorc naaic daaih nduov ninh nqox mingh souv jienv naaic ga'hlen bingx jienv mangc. Ninh gorngv mbuox ninh nziex nyei nqox naaic se, ninh nziex naaic daaih ndaangc wuov daaih ciouv dauh dorn, ciouv nyouh haic nyei. Ndau laangz mienh naaic se daaih haaix dauh zungv gorngv deix i dauh naaic, mv haih guangc duqv jaax naaic, la'buo nziouv zaaih zungv longc jaax hnangv nor. Aeqv, ih zanc naaic weic mv dauh nziex naaiv buangh zuqc ih zanc naaiv nyei nqox naaic se butv zoih. Haaix nyungc zungv maaih, haaix nyungc zungv benx mienh haic nyei. Ninh nziex cingx daaih guangc jienv wuov dauh wuov daaih longc ih zanc mv dauh nqox naaiv hnangv nor. Hnangv naaic gorngv nduov ninh nziex nyei nqox aqv. Ninh nziex nyei nqox naaic se yiem go mangc mingh hnangv. Bingx jienv mangc hnangv yaac mv duqv yiem faatv, mv duqv haiz ninh nyei auv jauv wuov dauh fin-saeng dorn wuov gorngv haaix nyungc waac. Ninh nyei m'zing yaac gengh buatc ninh nyei auv bun ndie m'dauh fin-saeng dorn naaic lorqc. Yaac aengx haiz ninh nyei dorc gorngv nduov. Ninh gengh se haiz hnyouv mun haic uv liemh zeih aqv. Hnangv yietc kuv sim baqv bieqc ninh nyei mbatc nziu mingh nor. Daaih souv jienv ndau zungv oix hngongx aqv. Nzauh haic nyei, hnyouv mun haic nyei. Ninh da'maanc ngaih jienv. Ninh dorc wuov dauh daaih gorngv nduov ndongc haaix nyei. Ninh nduov ninh nyei nziex nyei nqox naaic daaih ga'laaic gengh zien nor. Ninh dorc naaic gorngv nduov baac ninh yaac lorz jauv mingh nyei loh. Ninh mv yiem naaic, mv zuqc siangx naaiv guangc jienv ninh nqox ganh yiem naaic. Ninh nqox yiem naaic cienh jienv mangc gau, ninh auv bun jienv ndie. M'dauh fin-saeng dorn naaic ninh auv yaac m'daaih daaux nzuonx jiex biauv aqv. Wuov dauh fin-saeng dorn zuqc yaac m'daaih ganh nzuonx ninh nyei biauv. Mv nzunc naaiv nzuonx taux biauv mingh se ninh nyei nqox naaic m'daaih yaac mv naaic ninh auv. Ninh daaih hnamv dingc aeqv, ninh nyei auv daaih gengh zien jauv wuov dauh wuov se i jaax-zeih, loz jaax-zeih nqox hnangv nor maah. Ninh zorqv daaih an jienv heuc. Yiem naaiv daaih se ninh yaac gorngv waac yaac m'daaih gorngv beqv nyei, kungx nzaaux waac-doqc, kungx nzaaux waac-cunv waac-juatc gorngv ninh nyei auv. Gorngv naaiv ziqv gorngv wuov ziqv ninh nyei auv, gorngv naaiv doqc gorngv wuov doqc ninh nyei auv hnangv. Ninh auv m'dauh naaic yaac mv hiuv lorqc. Ninh laaic se ninh nqox se maaiz maaic zoux gau, nziex maaih gauh zuqc ndortv deix baav zinh buonv fai se ninh nyei nqox hiuv mv benx yiem aeqv, cingx daaih hnangv naaic mv bei. Haiz ninh nyei nqox se hnangv naaic mv baac ninh yaac m'daaih nor deix gorngv waac ndongc haaix nyei longx, zoux ndongc haaix nyei longx hnangv. Ninh nqox hiemx ninh aengx doqc aengx cunv ninh zuqc yaac mv an heuc. Hiemx liuz hitv dangh ninh yaac aengx gorngv waac longx aqv. Ninh ganh zoux longx hnangv mv baac ninh nqox daaih haiz ninh nyei auv yaac zeiz gorngv waac longx aqv, ninh yaac zeiz mv sienx ninh nyei auv. Ninh haiz gamh nziev ninh nyei auv haic nor. Nqemh ninh auv mingh ciouv nqox aeqv, ninh gengh haiz gamh nziev haic, mangc mv faaux. Ninh dorc wuov dauh wuov nduov duqv ninh nyei nziex mbuo i hmuangv mv longx mingh. Ninh daaih bingx jienv cien mangc, bingx jienv muangx haiz m'deix i hmuangv nzaeng jaax la'haaix, haiz ninh nyei nqox hiemx ninh nyei auv la'haaix naaic, ninh nyei dorc daaih gengh se haiz horpc ninh nyei heuc jiex loh. Ninh daaih oix zeix taux m'deix i hmuangv guangc jaax hnangv. Zoux gau ninh aengx mbetc da'nyeic siangx daaih. Naaic ninh nziex m'daaih mv hiuv yietc deix lorqc aeqv, ninh yaac aengx mbetc da'nyeic siangx se ei daaih gorngv nduov ninh nyei nziex, heuc ninh nyei nziex se njang hnoi nqa'haav aanx naaiv, ninh mingh wuov ndiev suang hen naaic gaeqv dungz miev. Haaix zanc mv baac aeqv, ninh mingh ndiev suang hen naaic gaeqv dungz miev. Ndau laangz naaic maaih dauh dorn kungx nor deix oix mingh naaic ndaamv-jauv zoux cunv ninh hnangv. Heuc ninh nziex hnoi naaic mingh mbienx ninh gaeqv dungz miev, mingh taux ndiev suang hen naaic zuov doic nor. O, ninh nziex m'daaih muangx jienv ninh dorc nyei waac, ndongc haaix nyei sienx weic ninh haiz korv-lienh ninh nyei dorc haic nyei. Ninh nziex yaac m'daaih gan jienv jauv mingh aqv, nqa'haav hnoi naaic. Ninh dorc naaic nduov liuz ninh nyei nziex hnangv naaic aeqv, ninh aengx bun dauh gu'nguaaz dorn. Ninh bun jienv zinh nyaanh camv nyei nduov dauh gu'nguaaz dorn. Heuc m'dauh gu'nguaaz dorn naaic mingh juix waac mbuox ninh nziex nyei nqox. Gorngv mbuox ninh nziex nyei nqox se ninh nziex njang hnoi nqa'haav aanx naaiv, ninh nziex mingh ndiev suang hen naaic buangh ninh nyei loz jai-zeih nqox. Heuc ninh nziex nyei nqox naaic oix mangc nor mingh bingx jienv mangc nor. Ninh nziex mv hiuv duqv, ninh nziex gan jienv jauv nqa'haav hnoi naaiv, nqa'haav hnoi nqa'haav aanx wuov gan jienv jauv mingh ndiev suang hen, hnamv jienv mingh tengx ninh nyei dorc. Maaih ninh nyei nqox aeqv, yaac mv hiuv duqv aeqv, yaac aengx gan jienv nqa'haav mingh cien ninh nyei auv. Mingh taux ndiev suang hen naaic ninh dorc haaix ndau mingh laeh, ninh dorc daaih bingx jienv wuov jiex mbaaih mangc hnangv. Ninh dorc bun ziangx nyaanh ov. Ndau laangz naaic maaih dauh dorn se guv gauh nyei dorn maah. Dauh dorn naaic ninh mv benx mienh, ninh kungx nor hnoi-hnoi mingh ndouv zinh hnangv. Haaix zanc zungv oix zuqc longc, oix maaih zinh nyaanh camv nyei bun ninh ndouv zinh. Ninh daaih oix zinh nyaanh gau aqv. Haiz ninh dorc dauh naaic bun zinh nyaanh cingv ninh, cingv dauh dorn naaiv, heuc m'dauh dorn mingh taux ndiev suang naaic, zuov jienv buatc ninh nyei nziex taux nor aeqv, heuc ninh zorqv dauh nziex naaic qam jienv, zoux i jai-zeih nor nduov m'dauh nziex nyei nqox mangc, nduov m'dauh nziex nyei nqox naaiv sienx nor. Ninh nziex nyei nqox naaic daaih gan jienv go hnangv mingh mv baac aeqv, mv gamh mingh faatv. Gamh nziex mingh faatv aqv, dangh ninh auv mbuo buatc. Mingh taux mv jiex mbaaix naaiv go deix nyei, ninh cingx daaih bingx jienv naaic mangc ninh auv mbuo. Buatc ninh auv taux ndiev suangx hen naaic, zuov dangh mv lauh camv nor, yaac buatc dauh mienh jangc dorn taux naaic daaih. Dauh mienh jangc dorn gorngv, Uv, meih taux lauh fai se zuov gau yie lauh fai se yie yaac daaih mv hingh daaih gauh jaang taux hnangv nor. Ninh nyei nziez naaic cingx daaih gorngv, Wuov yie mv zeiz daaih naaiv buangh meih. Yie daaih naaiv buangh nyei dorc, tengx nyei dorc hnangv. Haiz gorngv se meih kungx nor zoux cunh nyei dorc ni nor. M'dauh dorn naaic gorngv, Mv zeiz lorqc, yie daaih buangh meih hnangv. Yie gengh haiz hnamv meih haic, jangx meih haic nyei nor. Gorngv baac ninh daaih tiux mingh qam m'dauh nziez naaiv. Uv, m'dauh nziez gengh se mborqv mborqv, tiux biaux la'haaix zoux mv baac aeqv, cutv cutv mv ndutv nyei. M'dauh dorn naaic ninh daaih yietc siangx zorqv qam jienv. Qam jienv ninh nziez, ninh nziez se hnangv nor zoux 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 mv ndutv, noic noic mv ndutv. Zinh jaang aeqv, ninh hnamv jienv qam jienv se zoux nduov m'dauh nziez nyei nqox hnangv, mv baac aeqv, ninh haiz m'dauh auv naaiv se gengh ziangh duqv nzueic haic nyei. Ninh qam zuqc ninh haiz yaac hnamv gengh zien hnamv zien, ninh sieqv mv duqv bungx guangc aqv. M'dauh nziez nyei nqox naaiv yiem mv jiex mangc gau, mangc buatc qiex jiez ngaih mv duqv ipv mv njiec aqv. Ninh cingx daaih yietc siangx baeng zaqc tiux mingh taux mingh. O, qiex jiez haic yiem go nyei mv baac aengx daaih katv jienv mingh hnangv, hiemx jienv mingh hnangv, haeqv zuqc wuov dauh dorn se daaih bungx guangc lorz jauv biaux nyei aqv. Naaic la'buo dauh dorn naaic ninh qam gau ninh nyei nziez naaiv, gauh ninh nyei nziez daaih baanx cutv gau aeqv, yaac gauh zuqc ninh nyei wuov norm mbuoqc hopv. Ninh nyei aa maa lunh congx daaih, maaih i norm norqc yiem jienv naaic wuov, bun ninh wuov gauh zuqc deix norm mbuoqc hopv naaic ndortv ndau ga'hlen mingh. Wuov dauh dorn wuov cingx daaih tiux biaux nor buatc norm mbuoqc hopv maiv, ninh yaac zorqv ninh nyei buoz mingh nzaaux jienv norm mbuoqc hopv. Dorh biaux gan jienv dorh jienv nzuonx maah. Maaih ninh nziez nyei nqox naaic se mingh taux naaic buatc ninh nyei auv yiem naaic, ninh daaih nyau jienv ninh auv hiemx loh. Nqemh ninh auv aeqv, se bingx jienv ninh mingh ciouv nqox. Ninh auv ndongc haaix gorngv ninh yaac mv sienx. Ninh daaih nyau jienv ninh auv hiemx hnangv. Ninh auv gorngv se heuc ninh nqox oix zuqc muangx ninh gorngv. Ih hnoi naaiv se ninh nyei dorc heuc ninh daaih, daaih naaic buangh ninh nyei dorc, tengx ninh nyei dorc hnangv. M'dauh dorn naaic jien kangv oix zoux cunh ninh nyei dorc haic nyei nor. Mv baac ninh daaih gau ninh yaac mv duqv buangh ninh nyei dorc. Yaac buatc m'dauh dorn cuotv naaic daaih hnangv, ninh cuotv hnamv mv cuotv. Ninh nyei nqox naaic m'daaih mv sienx lorqc. Naaic ninh nqox yiem naaic go nyei mangc mingh yaac mangc mv nangc zien. Ninh heuc jienv mingh gau mingh mv gaengh nangc taux, leih go deix nyei yaac qiex jiez daaih aqv. Wuov dauh dorn biaux mingh ninh yaac zieqv mv duqv. Ninh daaih ga'laaic se m'dauh dorn naaic dungx ndaangc wuov, wuov dauh fin-saeng dorn wuov dungx ndau ninh auv dorn deix ndie naaic mingh bun dauh fin-saeng dorn naaic. Ninh laaic daaih dungx dauh dorn se ninh nyei auv jauv naaic daaih i dauh loz jiex zeih bingx jienv mingh buangh jaax nor. Ndongc haaix hiemx ninh nyei auv, nqemh ninh nyei auv gengh se mv benx, bingx jienv mingh buangh jiex zeih nqox hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh auv se gueic gueic baaix baaix nyei, nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei, hnangv haaix nor tov tov mv duqv ninh nyei nqox muangx. Ninh auv gorngv longx gorngv ciouv ninh nqox daaih mv muangx aqv. Ninh nqox se gengh hiemx cunh nyei, maaih naaic ziangh duqv a'mangc haic nyei, ziangh duqv laih hopv haic. Yiem ih hnoi jiex liuz nyungc se meih mv zeiz nyei auv aqv. Meih oix mingh haaix ndau mingh aqv, yie zungv mv bun meih nzuonx nyei biauv. Laih hopv haic yie mv bun meih bieqc nyei biauv aqv nor. Gorngv baac ninh daaih guinh sin hungx jienv jiex ninh nyei biauv nzuonx aqv. Guangc jienv ninh nyei auv ganh yiem naaic nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei. Ninh mv hiuv duqv aeqv, ninh auv naaiv hitv naaic se za'gengh maaih jienv sin, ga'sie yaac m'daaih maaih jienv gu'nguaaz. Ninh auv yiem naaic nyiemv gau haiz ninh nqox se yaac mv bun ninh nzuonx naaiv jiex biauv. Nyiemv gau baac aeqv, ninh se laanh lih aqv, naaiv ziangh gau maengc kouv haic nyei. Mbuo duqv fungc hnangv haaix nor deix haih zuqc ninh nyei nqox mingh laaic dorngc ninh hnangv naaic. Ninh cingx daaih yaac daaih nyiemv gau, wuom-mueic nqaai maah. Cingx daaih lorz jauv gan jienv jauv nzuonx huaav ninh nyei nguaaz jaa, ninh nyei gorx maa wuov mingh. Nzuonx taux biauv naaic se gorngv mbuox ninh nyei gorx maa, ninh zuqc ninh nyei nqox laaic dorngc ninh mingh ciouv nqox, zunc ninh biaux nzuonx mv bun ninh yiem. Gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei gorx maa. Ninh nyei gorx maa se gorngv nyungc se lanv liv aqv. Nqox mv bun nzuonx naaiv jiex nor se yiem aa gorx aa maa mbuo naaiv, mv dungx nzauh heix. Jauv jienv gorx maa mbuo yiem naaiv maanc zoux maanc nyanc nor. Ninh nzuonx naaic mingh aeqv, yaac se gengh haiz nzauh haic, hnyouv mun haic nyei. Ndorm muonz nyiemv, nyanc hnaangx nyanc mv kuv, lungh muonz bueix bueix mv njormh. Weic hnangv naaic daaih ninh jangx zuqc ninh yaac aav lamh yungz gu'nguaaz aqv. Njang hnoi ninh yungz gu'nguaaz nor, oix zuqc maaih zinh nyaanh daaih maaiz lui-houx bun ninh nyei gu'nguaaz zuqv. Aav dangh buangh zuqc maaih baengc zingh la'haaix, gu'nguaaz maaih baengc zingh la'haaix se oix zuqc maaih zinh nyaanh daaih zorc baengc la'haaix nor. Yaac mv haih lamh haaix ndau lorz duqv zinh nyaanh cuotv. Ninh cingx daaih nzaaux congx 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 loh. Ziangh hnoi ziangh muonz congx congx. Lungh ndorm congx taux huaang, lungh muonz congx taux ndaamv muonz. Weic ninh mv congx congx nor, yiem wuov ndau nor, ninh yaac jangx zuqc ninh nyei nqox. Hnamv zuqc se maaih lamh nzauh haic, maaih lamh hnamv haic. Ninh daaih nanv jienv sim naaic daaih nziepv nziepv nyei congx congx. Oix congx congx taux la'kuqv ninh nyei nqox wuov buoqv dorngx mingh, mv jangx taux mingh cingx kuh yiem hnangv nor. Zoux gau ninh yaac daaih congx duqv congx camv nyei, maaic duqv zinh nyaanh gaux ninh longc nyei. Mv baac ninh nyiemv gau naaic, wuom-mueic cuotv gau camv haic nyei. Ninh nyei m'zing se mbuov jienv daaih aqv loh. Gunv zoux mangc wuov ndau gunv mangc mv zien. Congx congx naaic gunv zoux yaac mangc mv nangc buatc sim-mbiuic aqv. Mangc mv nangc buatc ndau wuov ndie-mbiuic la'haaix aqv. Mangc mv nangc buatc ndie-jauv la'haaix aqv. Lorz ndie hopv yaac haiz hopv mv duqv longx nyei. Maaih ninh nqox wuov dauh wuov se yiem biauv yaac haiz ninh nyei auv mingh mingh, haiz ninh nyei auv ciouv nqox la'haaix, ninh haiz nzauh haic, hnyouv mun haic. Ziangh hnoi yaac m'daaih hnaangx zouv lueic mv nyanc, kungx yiem jienv ndau domh hamh hngongx nyei hnangv. Zuqc m'daaih nzauh camv haic nyei lorqc, hnamv gau kouv haic nyei, hnyouv mun nzauh haic nyei. Norm ziangh hoc naaic se ninh dorc m'daaih bangc lai dauh ninh nziex nyei nqox naaic nzauh. Ninh zuqc mingh taux naaic hnoi-hnoi zungv oix mingh naaic jauv ninh nziex nyei nqox gorngv waac, nduov ninh nziex nyei nqox nyei hnyouv. Gorngv mbuox ninh nziex nyei nqox heuc dauh m'jangc dorn naaic mv dungx nzauh aqv. Meih nzauh ninh caux naaiv laeh, ninh njiec duqv hnyouv guangc jienv meih mingh ciouv nqox. Naaic nyungc auv naaic longc zoux haaix naaiv? Naaic se guangc nziouv longx nziouv hnangv nor nduov mv dauh m'jangc dorn. Nduov gau mv dauh m'jangc dorn se yaac haiz maaih lamh nzauh haic mv baac aeqv, duqv dauh m'sieqv mienh daaih ndau hnoi-hnoi jauv gorngv jienv waac, hnoi-hnoi ndau daaih nduov jienv ninh nyei hnyouv longx hnyouv kuh yiem. Nduov gau ninh nyei hnyouv yaac mau loh. Ninh yaac mv nangc nzauh camv mi'aqv. Ninh cingx daaih haiz yaac hnamv deix mv dauh ninh nyei dorc naaiv mi'aqv maah. Zoux gau naaic mv lauh camv naaiv la'buo mbenc duqv aax diuh dorn nor daaih hopv, longc jienv ninh nyei dorc naaiv. O, ninh dorc aeqv, gengh se haiz duqv mv dauh m'jangc dorn longc jienv ninh aeqv, ninh gengh haiz horpc ninh nyei hnyouv. Ninh haiz gengh longx hnyouv haic mv maah. Duqv zoux jienv dauh nyei auv naaic se ndorm muonz ninh daaih jiu m'buoqv gong-bou bun ndau wuov m'buoqv nouh gauh naaic zoux. Hnoi-hnoi lauh mv lauh ninh yaac oix mbenc hnaangx, mbenc lai, mbenc orv, mbenc diuv daaih, heuc ninh nyei doic daaih jauv ninh nyanc, heuc ninh nyei ngoic jaa la'haaix daaih jauv ninh nyanc ziangh hnoi ziangh muonz ndau nyanc hnaangx hopv diuh hnangv. Ninh daaih zorqv zinh nyaanh daaih maaiz lingh maaiz limc ndongc haaix nyei camv, maaiz lui-houx ndongc haaix nyei longx daaih zuqv. Ninh haiz ninh nyei nziex wuov dauh wuov yiem jienv naaic, congx duqv congx nzueic nyei daaih bun ninh nyei nqox dorh mingh maaic duqv zinh nyaanh camv nyei. Ninh zungv aengx se zuotc jienv zorqv congx daaih congx, congx norqc congx biangh congx biouv nzueic nyei bun ninh nyei nqox dorh maaic nor. Mv baac ninh ziangh ziangx daaih congx congx mv nzueic, aengx hnangv haaix nor longc qaqv congx zungv congx mv duqv congx nzueic. Congx duqv camv nyei lorqc daaih bun ninh nyei nqox, ninh nyei nqox dorh jienv mingh maaic, mienh yaac nqemh mv longc. Mienh daaih gorngv se, Ov, naaic m'dauh nqox naaic mv buatc duqv m'zing hnangv nor haih mangc aqv. M'deix congx naaic hnangv nor deix fungc dorh maaic laeh. Naaic ganh zuqv wuov ndau hnangv dorh mingh maaic aqv, mv haih maaih haaix dauh longc. Ninh mbuo oix se oix ndaangc wuov ninh nyei auv-hlo wuov. Congx daaih nor ninh mbuo gengh se mv maaih haaix dauh nqemh duqv aqv. Ninh mbuo oix ninh nyei auv-hlo nyei congx hnangv nor. Ov, yiem naaic daaih gunv zoux dauh mienh jangc dorn nyei jaa-dingh naaic gunv qui jienv mingh aqv. Weic ih zanc ninh longc jienv dauh auv-dorn naaic, yaac maaiz maaic mv duqv, maaiz maaic mienh yaac mv longc. Ninh dauh auv-dorn naaic yaac hnoi-hnoi nor deix zaux jienv, zorqv ninh nyei zinh nyaanh mingh maaiz naaiv maaiz wuov zaux jienv hnangv. Ninh nyei zinh nyaanh daaih gunv zoux gunv zorc jienv mingh aqv. Maaih hnoi mv dauh m'jangc dorn naaiv, ninh haiz ninh nyei zinh nyaanh yaac nor deix ndortv jienv mingh, zoux seix eix yaac zoux mv faaux. Ninh cingx daaih qiex jiez, ninh yaac nqoi nzuih hiemx ninh dauh auv-dorn. Ninh dauh auv-dorn naaic se jang wuov ninh nqox hiemx ninh daaih, ninh ipv jienv hnangv ninh mv gamh nzaeng lorqc. Zoux gau haiz ninh nqox hiemx duqv ninh camv haic, ninh cingx daaih dau, heuc ninh nqox aeqv, nqemh ninh mv benx nor se oix longc auv-hlo mingh heuc nzuonx daaih mv maah. Mv baac ih zanc naaic se baav ninh zungv mingh longc wuov dauh dorn zoux fin-saeng wuov nyei loh. Laaix mbuo ndongc haaix nyei jomc mv baac se baav laaix mbuo ndongc haaix nyei hnamv jaaix nor. Ninh nqox haiz gorngv taux naaic, ninh nqox se jaa qiex jiez maah. Ninh nqox gorngv se heuc ninh auv-dorn naaic mv dungx gorngv camv. Ninh auv-dorn naaic mv haih beiv duqv bienh sim ninh nyei auv-hlo wuov nor. Ninh auv-dorn naaic yaac daaih ga'nziex mv ko lo aqv. Zoux gau maaih hnoi, m'dauh auv-dorn naaic ninh haiz ninh nyei nouh gauh bieqc daaih gorngv mbuox, maaih dauh mienh jangc dorn buatc duqv haaix dauh mv bei, taux ndau gaengh ka'lau naaic daaih, gorngv se oix buangh ninh nor, oix buangh dauh auv-dorn naaic nor. M'dauh auv-dorn naaic cuotv mingh mangc, ov, daaih buatc dongh ndaangc wuov ninh cingv wuov dauh dorn mingh zoux nduov zoux wuov dauh auv-hlo nyei jaax-zeih nor wuov, nduov dauh mienh jangc dorn, nduov ninh nyei nqox wuov. M'dauh mienh jangc dorn taux naaic daaih souv jienv naaic gaengh ka'lau aeqv, buatc ninh auv-dorn naaic cuotv mbiaangx naaic, ninh cingx daaih gorngv waac. Ninh gorngv se, Ov, yie haiz gorngv se meih daaih duqv zoux jienv laaix mbuo nyei auv-dorn, duqv njien-youh baengh orn haic nor waac nor. M'dauh auv-dorn naaic ninh gengh gamh nziex gau aqv. Ninh heuc wuov dauh oix longc zinh nyaanh buoz-ziex fai se gorngv siepv ninh zorqv bun jienv heuc wuov dauh ganh mingh mv dungx yiem naaic nor. Ninh ga'nziex hitv deix ninh nyei nqox hiuv duqv nor nyungc, ninh nqox daaih mv longx aqv. Ndongc haaix mv guov zunc ninh mingh mv bun ninh yiem naaic aqv nor. Wuov dauh cingx daaih gorngv, Ov, yie mv longc haaix nyungc camv lorqc, yie longc 50 kuaaiv nyaanh hnangv nor. Ninh daaih ganh zorqv naaic 50 kuaaiv nyaanh cunh bun jienv wuov dauh, zunc wuov dauh mingh aqv. Yiem naaic daaih se wuov dauh hiuv duqv ninh mbuo nyei biauv mingh, hiuv duqv ninh longc jienv dauh mienh jangc dorn naaic. Wuov dauh wuov ninh daaih lauh mv lauh yaac hei i hei, ninh daaih siangx aqv. Daaih siangx ninh daaih oix longc 50 kuaaiv, 100 kuaaiv la'haic ninh cingx daaih dorh jienv mingh. Ov, dauh mienh jangc dorn naaiv ninh haiz nzauh jiex ninh nyei nqox naaic. Lungh hnoi naaic ninh hnamv hnamv jangx zuqc ninh nyei auv mv bei duqv caux naaiv hnangv nor, ninh hnamv mv cuotv. Maaih muonz naaic ninh cingx daaih buo jienv diuh baengh yiem ndau, zueiz ndau hunh hlen naaic hopv diuh, zueiz jienv naaic ndiangx-gorn hopv diuh. Yaac mv maaih haaix dauh buatc ninh nyei. Zueiz jienv naaic hopv diuh hnamv ninh nyei auv-hlo, jangx taux ninh nyei auv-hlo. Zoux gau ninh haiz maaih mienh mv maengx gorngv waac njomv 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 nyei. Ninh yaac mingh bingx jienv mangc muangx. O, daaih buatc ninh nyei auv-dorn dauh naaic jauv ndaangc wuov dauh dorn wuov. Wuov dauh dorn gorngv se haih ndouv zinh nyei ndouv. Daaih naaic mingh, daaih naaic lorz zinh maah, daaih naaic lorz nyaanh. Heuc ninh nyei auv-dorn oix zuqc bun 100 koiv. Mv bun nor, ninh mingh gorngv mbuox dauh auv nyei nqox aqv. Mv nzunc siangx nor, ninh mbuox nor, nyunc dauh auv zunv daaih mv duqv longx aqv nor. Ninh auv gorngv se wuov heuc wuov dauh mv dungx hnangv nor deix zoux. Ninh zorqv zinh nyaanh bun gau mv zeiz gorngv zoqc nyei aqv. Bun gau zuqc yaac mv maaih aqv, ih zanc norm ziangh hoc aqv. Zeiz gau naaic se ninh nqox nyei daaih aav lamh deix jomc mv maaih, haaix naaiv zuqc zorqv longc nzengc nyei, zinh nyaanh haaix nyungc zorqv longc nzengc nyei. Wuov dauh ndongc haaix nauc ndongc haaix heuc ninh mv lamh haaix ndau zorqv mv duqv bun. Ninh nqox bingx jienv naaic mangc gau, buatc wuov dauh ndouv zinh wuov dauh dorn wuov ninh nanv jienv ninh nyei auv-hlo wuov norm mbuoqc hopv wuov. Wuov dauh daaih gorngv, Ov, meih gengh mv bun nyaanh yie nor, yie dorh jienv norm mbuoqc hopv naaiv mingh buangh meih nyei nqox, gorngv mbuox meih nyei nqox aqv nor. I dauh deix yie naaic nzaeng faaux nzaeng njiec nyei gorngv mv doix dongh. Ninh nyei nqox naaic cingx daaih yietc siangx tiux cuotv daaih. Mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor deix zoux nor deix gorngv. Wuov dauh ndouv zinh wuov dauh dorn daaih gamh nziex haic ni. Ninh daaih dorh naaic zuiz bun ninh nyei auv-dorn naaic ndaam nzengc loh. Ninh daaih gorngv mbuox wuov dauh mienh jangc dorn naaiv, ndouv zinh dauh naaic ninh gorngv se mv zeiz ninh zoux cuotv gorn. Naaic se dongh ih zanc ninh nyei dauh mienh jangc dorn nyei auv-dorn naaic zorqv nyaanh mingh cingv ninh, heuc ninh zoux nduov wuov dauh nqox nyei auv-hlo. Zoux nduov wuov dauh nqox gorngv ninh se wuov dauh nqox nyei auv-hlo nyei jai-zeih, dongh yiem wuov ndiev suang wuov. Nduov wuov dauh nqox naaic zuqc duqv ninh nyei auv-hlo biaux mingh, wuov dauh auv-dorn naaic yaac m'daaih bun nyaanh ninh camv nyei nor. Wuov dauh nqox naaic ninh cingx daaih la'benv nyei dorn naaic ninh cingx daaih zorqv cutv norm mbuoqc hopv daaih nanv jienv. Mangc deix i norm norqc m'daaih yiem longx nyei lorqc mv baac aeqv, la'buo nanv gau norm mbuoqc hopv naaic se daaih loz-loz lai hopv deix nyei aqv. Ninh daaih kuaai nzengc mingh mbuox dauh la'benv dorn nyei dorn naaic. Maaih ninh nyei dorc dauh naaic, ninh nyei auv-dorn naaic, daaih gueic gueic baaix baaix nyei naaic tov, nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei naaic tov. Mv baac naaiv hitv naaic se dauh la'benv dorn naaic nyei dorn naaic se ninh hiuv duqv nzengc nyei maah. Gorn-baengx yiem haaix ndau daaih, ninh hiuv duqv nzengc nyei. Ninh daaih hiuv duqv se laaix ninh ih zanc dauh auv-dorn naaic dauh oix zoux la'buo i hmuangv guangc jaax nduov ninh longc hnangv. Ninh hnamv cuotv nzengc daaih, ninh qiex jiez loh, ninh cingx daaih zunc heuc ninh nyei auv-dorn naaic njang ndorm, Meih yiem haaix ndau daaih, meih daaih nzuonx naaiv nor dorngx aqv. Mv baac meih dorh haaix nyungc daaih se meih duqv dorh haaix nyungc nzuonx hnangv oc. Yie biauv nyei zinh nyaanh lui-houx naaiv, nyaanh lingh nyaanh limc naaiv se meih mv dungx gorngv dorh yietc norm zinh hauh zinh sien zungv mv duqv dorh mingh oc. Meih huon dorh camv norm camv nyungc mingh nor, yie daaih mv liouh meih aqv. Yie daaih dorh meih mingh giu jienv laangh ziouv, liuz mbuo dorh meih nzuonx wuov siangx nyungc meih hiuv aqv nor. Gorngv baac ninh nzuonx jiex biauv nyei. Ninh nyei auv-dorn dauh naaic se nqa'haav ndorm naaiv, daaih zuqc ninh nyei nqox nyei nouh gauh naaic nzaaux ninh nyei loz lui-houx wuov, dorh cuotv, zoi cuotv wuov ndiev gaengh ka'lau nzengc mingh. Tor dauh auv-dorn cuotv ndiev gaengh ka'lau mingh, zorqv gaengh guon jienv oc, ninh daaih gueic jienv naaic nyiemv. Daaih noic mv duqv bieqc biauv aqv. Yiem gau naaic ninh se muangx haic, mv haih longx duqv, mv haih noic duqv ninh nyei nqox longx bun ninh. Ninh yaac daaih lorz jauv daaih hungx jienv huaav ninh nyei nguaaz jaa wuov nzuonx aqv nor. M'hitv naaic se ndau laangz mienh naaic waac daaih waac nziaaux gengh siepv haic nyei, haaix dauh zungv hiuv nzengc aqv. Yietc norm deic-bung yietc laangz mienh zungv gorngv buangh nzengc nyei loh. M'daaih auv-dorn naaic daaih gan jienv jauv nzuonx mbiaangx haaix ndau, buangh zuqc haaix dauh haaix dauh zungv gorngv. M'dauh mienh naaic gengh hnyouv mv benx, nduov nziex nyei ndau wuov jaa-dingh waaic, caeqv nziex nyei cai-doix liuz aengx mingh longc jienv nziex nyei nqox. M'hoc mienh naaic mv benx wuov, mv maaih doic mingh nitv la'haaix. Haaix dauh buangh zuqc haaix dauh zungv simv hnangv, mv maaih haaix dauh mingh jauv ninh gorngv waac. Ninh nzuonx taux ninh nyei nguaaz jaa biauv naaic, ninh nyei diex maac yaac m'daaih hiuv nzengc nyei loh. Ninh nyei diex maac aeqv, gorngv se la'buo mbuo mv maaih dauh sieqv hnangv naaic, la'buo mbuo bun bieqc biauv nor, liemh la'buo mbuo nyei mengh dauh gan jienv waaic aqv. La'buo mbuo daaih mv bun bieqc biauv aqv, daaih heuc ninh sieqv oix mingh haaix ndau mingh hnangv. Ziangh duqv zaqc ziangh duqv kouv haic nyei. Seix zaangc mienh hnangv nor naaic nzauh haic. Zunc ninh sieqv, mv bun ninh sieqv yiem biauv. Ninh sieqv mv lamh mingh haaix ndau se daaih aengx hungx jienv gan jienv jauv sueih jienv mingh maah. Mingh gau taux wuov ndiev diuh suang wuov, dongh ndaangc wuov ninh nduov ninh nyei nqox naaic, mingh hoic ninh nyei nziex diuh suang naaic. Taux naaic souv souv jienv hnamv hnamv gau, hnamv nzengc daaih mv maaih jauv mingh aqv, mv maaih lamh mingh haaix ndau aqv. Yiem yietc hnoi huaangx, yaac haiz nzauh, yaac haiz hnyouv sie, yaac haiz juotc jauv. Ninh ganh daaih ziangh zuqc wuov hungx jienv ndau nor wuom-domh naaic, tiux ndortv naaic wuom-domh gu'nyuoz nyei ni. Maaih ninh nyei nqox dauh naaic yiem biauv se zuqc duqv ninh nyei auv-dorn mingh mingh. Ninh nyei daaih mba'nziu oix yuqc aqv loh. Jangx zuqc ninh nyei auv-hlo, ninh daaih hnamv mv nzuonx aqv. Auv-hlo geh se gengh ziangh duqv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei benx. Ninh yaac zorqv zunc mingh aqv. Yaac zorqv zoux kuei ninh nyei auv-hlo aqv. Ninh nyei auv-dorn mingh mingh naaic, ninh daaih heuc ninh nyei nouh gauh ken maaz daaih bun ninh. Ninh daaih yietc siangx tiux nyorng faaux maaz deix daanx mingh, mborqv maaz tiux baeng zaqc hungx jienv ninh nyei auv-hlo nyei biauv wuov mingh hnangv. Yietc binc mingh wuom-mueic daaih yietc binc cuotv aqv loh. Daaih baeng zaqc daaih zungv hitv kuonx aqv, mingh taux huaav ninh nyei auv-hlo nyei biauv wuov. Mingh taux naaic aeqv, gengh buatc ninh nyei auv-hlo mbuo nyei biauv naaic, yiem norm biauv gomh deix nqaang, huv huv wuov zungv oix njiec mbiungc aqv. Mbaeqc jienv benv hnangv. Daaih lorngx lorngx wuov yiem ga'nyiec mangc duqv tong gu'nyuoz nyei. Mangc mangc buatc ninh auv mbuo yiem duqv naaic doh naanc haic nyei. Ninh cingx daaih haiz korv-lienh haic nyei. Ninh heuc ninh nyei auv mbuo koi gaengh maah. Ninh auv ga'sie wuov naaic haaix ndau wuov maengx laangz nyei mienh muoz daaih dorh hueiv bun ninh mbuo fai se nor. Ninh koi gaengh cuotv daaih yaac buatc ninh nyei nqox. Ninh nqox ga'sie yie haah. O, gengh se gueic gueic baaix baaix nyei naaic tov ninh nyei auv-hlo. Ninh laengz zuiz aqv, tov zuiz aqv. Ninh gauh zuqc waaiv ninh nyei auv-hlo, zoux kuei zuqc ninh nyei auv-hlo nyei aqv. Tov ninh nyei auv-hlo guangc zuiz bun ninh. Mv nzunc siangx naaiv ninh dorh jienv ninh nyei auv-hlo nyei mbuoqc hopv nzuonx daaih bun ninh nyei auv-hlo nor. Tov ninh nyei auv-hlo naaic guangc zuiz bun ninh, guangc nqoi bun ninh. Yiem naaiv mingh se ninh laengz jienv zoux longx nyei faaux mingh, zoux mbiev bun ninh nyei auv-hlo mbiev jiex ndaangc mingh nor. Ninh auv-hlo cingx daaih heuc ninh nyei gu'nguaaz yiem maengx bung wuov cuotv daaih, Dauh gu'nguaaz dorn naaic yaac buatc ninh nyei aa maa souv jienv naaic nyiemv. Dauh gu'nguaaz dorn cuotv daaih yaac aengx qam jienv ninh nyei maa nyiemv, korv-lienh ninh nyei aa maa haic. Dauh mienh jangc mienh naaic ninh cingx daaih hiuv duqv, ov, ninh maaih dauh gu'nguaaz dorn nor ninh zungv hiuv. Ih zanc naaiv ninh cingx daaih korv-lienh haic, ninh hopv ninh nyei gu'nguaaz, qam jienv ninh nyei auv nyiemv, qam jienv ninh nyei auv, qam jienv ninh nyei gu'nguaaz tov. Ninh nyei diex maac cuotv naaic daaih nqemh ninh nyei laangh zoux haaix naaiv, zuqc naaiv auv biaux mingh, ih zanc yaac aengx nzuonx daaih naaic tov nor. Ninh laangh cingx daaih gorngv se wuov naaic yaac mv zeiz ninh baac ix. Ninh muangx zuqc wuov dauh sieqv nyei dorc wuov mbenc seix eix daaih nduov ninh hnangv, ninh laaic dorngc hnangv, mv zeiz ninh baac ix. Ih nzunc siangx ninh tov zuiz aqv nor. Tov naaic nguaaic jaa diex maac nyei eix nqoi mingh, tov duqv ninh nyei auv eix nqoi mingh. Ninh cingx daaih bun ninh nyei nouh gauh la'haaix daaih bienh jienv, liemh ninh nyei auv, liemh ninh nyei auv nyei diex maac bienh jienv mingh gan ninh yiem. Mingh taux ninh wuov mingh se naaic zuqc wuov dauh auv-dorn zaux gau haaix nyungc yaac mv maaih aqv. Zinh nyaanh zungv yaac mv maaih aqv, mv baac ninh aengx maaih ndau buoqv zorng-jaax camv nyei. Cingx daaih zorqv buoqv zorng-jaax mingh maaic ov. Maaic yietc buoqc zorng-jaax jiex mingh duqv deix nyaanh camv nyei. Cingx daaih mingh lorz naaic ndie-sai. Faam-bung feix louc haaix ndau maaih dauh ndie-sai henv ninh zungv lorz nzengc daaih, heuc daaih gaeqv ndie gan ninh nyei auv zorc m'zing. Naaic se ba'laqc jiex dauh deix mi'aqv. Ndongc haaix hopv ndie zorc mv baac zorc mv duqv longx nzengc. Zorc gau ninh auv se yaac daaih mangc duqv buatc wuov ndau nyei mv baac mangc duqv buatc deix la'laamh la'laamh wuov hoc hnangv. Mangc wuov ndau hnangv maaih jienv mouc om jienv nor. Yiem naaic se ninh yaac daaih goux longx ninh nyei auv nyei diex maac. Liemh ninh nyei diex maac ninh zungv yaac daaih goux longx ov, la'buo daaih biauv hlo nyei. Ziangh biauv yiem jienv naaic maaih jienv nouh gauh camv nyei goux la'buo ni. Lungh hnoi ninh daaih ken jienv ninh nyei auv, ken jienv ninh nyei gu'nguaaz yiem ndau biauv-hlen naaic sau nziaauc, ndongc haaix nyei njien-youh hnangv. Ndaangc wuov se la'buo biauv mienh naaic, la'buo butv zoih da'yietv yiem nor deic-bung naaic. Ih zanc naaiv zuqc dauh auv-dorn zaux gau aqv, ninh mbuo nyei biauv naaic se yaac mv butv zoih mi'aqv. Zungv yaac mv jomc mv baac la'buo se dongh wuov ndau wuov baengh baengh nyei wuov hoc mienh wuov, maaih gaux nyanc gaux hopv nyei mv baac se daaih baengh baengh jiex duqv wuov hoc hnangv. Mv diuh gouv naaiv taux naaiv setv mueiz oc. Mbuo mienh muoz aengx zipv muangx jienv da'nyeic diuh. Loz-hnoi mienh gorngv, saah yinh saah zic giv, haaix yinh haaix benv sin. Naaic se gorngv daix mienh naaiv se daix ganh ganh, hoic mienh naaiv se hoic ganh nyei buonv-sin. Yie gorngv diuh loz-hnoi, maaih huov mienh ninh mingh hoic mienh, mv baac aeqv, setv mueiz yaac hoic zuqc ninh ganh nyei gouv. Loz-hnoi wuov mienh gorngv, maaih huov mienh naaic, maaih dauh ong, ndaangc wuov se ninh zoux domh jien, mv baac aeqv, zoux gau naaic ninh gox deix aqv. Ninh duqv hitv kuonx daaih nzuonx yiem biauv. Ninh nyei biauv naaic se yaac daaih butv zoih haic nyei. Lingh ndeic haaix nyungc yaac maaih jangv, ngongh maaz saeng-kuv yaac maaih camv, zinh nyaanh yaac maaih gaux longc, nouh gauh yaac maaih camv nyei yiem naaic tengx ninh mbuo. Mv baac mv dauh ong naaiv se mv biauv mienh naaiv ninh mbuo nyei heuc hlo haic ov, heuc hoz heuc cunv haic nyei. Ninh nqox yaac m'daaih dungh wuov, ninh nyei auv yaac m'daaih dungh wuov. Haaix nyungc se kungx hnamv oix nzaeng mienh nyei, oix nzaeng oix nziemx mienh nyei hnangv. M'dauh ong naaic ninh nyei mbuox heuc Ong-Jien. Zoux gau la'buo yiem gau naaic la'buo nyei biauv-hlen, la'buo nyei hunh hlen naaic maaih huov mienh. La'buo nyei biauv yiem nitv zuqc m'dauh Ong-Jien nyei hunh hlen. M'huov mienh naaic se youc jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. M'huov mienh naaic se mienh jangc mienh nyei mbuox heuc Wuonh Gueix Ong nor. Maaih hnoi dauh ong-jien naaic ninh se hnyouv hlo haic ov. Ninh hnamv daaih se oix mingh maaiz dauh Wuonh Gueix Ong nyei norm biauv-deic daaih, jauv jienv zoux jienv ninh nyei hun cingx daaih jangv nor. Ninh bun nouh gauv dorh jienv zinh nyaanh camv nyei jiex mingh bun dauh Wuonh Gueix Ong. Heuc dauh Wuonh Gueix Ong oix suiv mingh haaix ndau suiv mingh aqv. Liouh njiec norm biauv-deic naaiv bun ninh zoux hun. Ninh bun jienv zinh nyaanh nor. M'dauh Wuonh Gueix Ong naaic se gengh jiex jiex gau aqv. Ninh haiz m'dauh nyei nouh gauv jiex naaic mingh gorngv hnangv naaic liuz, ninh qiex jiez daaih ninh se jiez sin daaih oix butv ndin nyei, nqongh nqongh nyei zunc deix nouh gauv nzuonx nzengc daaih. Ninh zuqc gan jienv gu'kuotv daaih mv huaav m'dauh ong-jien naaiv. Daaih taux daaih buangh m'dauh ong-jien gorngv waac. Naaic gaax m'dauh ong-jien naaiv zeiz mienh nyei fai mv zeiz, ziangh heuc nyei fai se mv ziangh. Ninh nyei biauv naaic ninh yietc liuz nduoh doic yiem jienv naaic. Ninh nyei jaa-dingh ong-taaix nyungc horngh yietc liuz nduoh doic ninh goux juangx jienv. Haaix zanc mv baac ninh yiem naaic juangx jienv ong-taaix yiem naaic biauv ndongc haaix nyei longx. Ong-taaix houc la'buo ndongc haaix nyei longx hnangv. Heuc m'dauh naaic gaax m'dauh ong-jien naaiv zoux haaix nyungc, oix heuc ninh suiv biauv nor. M'daaih nyau jienv m'dauh ong-jien naaiv hiemx yietc donx aqv. Hiemx gau m'dauh ong-jien daaih hmien paengv siqv nyei, nza'baengx ngaamv ngaamv wuov gorngv mbuoqc waac zungv gorngv mv mbui aqv. Weic ninh yaac m'daaih ging dorngc nyei ni. Mienh yiem jienv biauv ndau, yietc liuz nduoh doic nyei biauv yiem jienv ndau longx-longx ninh ninh. Yiem nitv jienv naaic hnangv, ninh yaac mingh heuc mienh suiv biauv mingh yiem haaix ndau yiem aqv. Ninh dorngc nyei, ninh zuqc m'dauh Wuonh Gueix Ong hiemx yietc donx ninh, ninh se mbuoqc mv duqv ov. Mv baac ninh yaac daaih noic mv duqv, mv haih fungc nor zoux. Zoux gau m'dauh Wuonh Gueix Ong nzuonx mingh, ninh hnamv hnamv gau, haiz qiex jiez nyei. Naaiv nyungc oix zuqc daav seix eix daaih hoic m'dauh Wuonh Gueix Ong daic mingh hnangv. Mv bun ninh ziangh yiem seix zaangc aqv. Mv baac aeqv, naaiv ih zanc naaiv deic-bung se mbuo mv huon gorngv mingh daix duqv mienh daic. Huon mingh daix mienh daic nor, a'hitv dangh naaic daaih zuqc hungh baeng zorqv mingh wuonx aqv, zorqv mingh wuotc zuiz aqv. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh yaac mv liemh zeih gamh duqv mingh daix wuov dauh Wuonh Gueix Ong mbuo daic. Ninh hnamv gau, ninh jangx zuqc, yie maaih nyungc ga'naaiv ndie-doqc ndie-mbuonv, mbopv baeqc nyei hnangv. An jienv ndau naaic bun mienh nyanc mv baac an jienv ndau wuov lai hnaangx fai se m'daaih mangc mv hiuv lorqc. M'daaih mbopv baeqc mbuonv nyei hnangv. An jienv ndau naaic an haaix nyungc ninh daaih mv huon gorngv se tiuv yietc deix nyei. Ninh mingh maaiz duqv hoqc ga'naaiv ndie daaih. Ninh hnamv hnamv, yie naaiv mv bei duqv oix zuqc hnangv haaix nor deix nduov duqv m'deix mienh nyanc aqv. Ninh hnamv gau, ninh jangx zuqc wuov ndiev hei wuov maaih norm biauv maaih huov mienh zoux nyungc ga'naaiv njuov daaih gengh se kuv haic nyei. Nyungc ga'naaiv njuov naaic yaac nor deix jaaix aac. Mienh oix maaiz mv baac oix zuqc mbuox ndaangc la'buo henx jienv i buo hnoi cingx daaih maaiz duqv. O, ninh mingh taux ndiev mingh aqv. Lorz buatc huov mienh daaih ninh henx jienv, heuc huov mienh naaic zoux buo norm deix ga'naaiv njuov bun ninh, maaic bun ninh nor. Huov mienh yaac laengz jienv waac zoux gau duqv buo hnoi yaac daaih zoux duqv buo norm njuov daaih bun ninh. Ninh mingh maaiz deix njuov naaic se gengh jaaix nyei. Ninh heuc m'biauv mienh naaic gan ninh biou jienv longx-longx nyei dorh jienv nzuonx daaih. Nzuonx taux biauv, ninh nyei auv-jueiv gu'nguaaz yaac mv maaih haaix dauh yiem biauv. Ninh nduov ninh nyei nouh gauv mingh zoux gong nzengc aqv. Ninh bingx jienv koi mv deix njuov naaiv daaih, zorqv m'deix ndie naaic daaih longc ndau wuov jai nyei bi naaic hei hengv zoux deix ndie naaic daaih zaah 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 jienv deix njuov. Zaah gormx nzengc m'deix buo norm njuov naaiv mingh. Ninh yaac aengx zorqv biou jienv longx longx nyei, hei heng mingh cienh jienv mangc oc. Mangc mv maengx dauh wuonh gueix ong mbuo nyei biauv naaic mv maaih haaix dauh yiem biauv wuov nzunc naaiv. Ninh bingx dorh jienv an jienv naaic gaengh kuv lauh. Ninh hnamv daaih aeqv, mv biauv mienh naaiv se jomc nyei hnangv. Ninh mbuo buatc hoc ga'naaiv njuov naaic se haiz mienh gorngv jiex nyei lorqc, mv gaengh duqv nyanc jiex. Ndongc haaix mv baac aeqv, mv huov mienh naaiv la'buo ciepv buatc mv deix njuov. La'buo daaih zorqv mingh nyanc aqv. Nyanc nor daaih yietc biauv mienh daic nzengc nyei wuov siangx aeqv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh zoux se daaih ziangh zuqc wuov baac hnangv nor. Ninh cingx daaih dorh mv deix buo norm njuov naaiv biou ndongc haaix nyei longx. Dorh mingh taux naaic dauh wuonh gueix ong mbuo nyei kamx-buoqv naaic mingh mangc yaac mv buatc maaih haaix dauh. Ninh zorqv mingh an jienv naaic kamx-buoqc ndaangc. Nzuonx nor loh, yietc binc nzuonx naaiv yietc binc a'heiv. Mv huov mienh naaiv ndongc haaix mv baac a'hitv dangh huaang nor. M'daaih haiz mienh gorngv huov mienh naaic daic nzengc mi'aqv nor maah, ninh hnamv hnangv naaic. Haiz gengh se horqc heuc haic aqv nor hnamv hnangv naaic. Nzuonx daaih ninh yaac mingh maaih gong cuotv naaiv nyieqc mingh zoux gong. O, an jienv naaic njuov nzuonx piatv daaih. Naaic wuonh gueix ong mbuo yaac ziangh biauv mingh liangx nzengc, mv maaih haaix dauh yiem biauv. M'dauh ong-jien nzuonx piatv daaih mv lauh camv aeqv, maaih dauh janx-ndamc-haeng mingh ndaam ndamx, mingh maaic huox jiex jauv. Taux ndau wuonh gueix ong mbuo nyei biauv naaic yaac heuc mv haiz maaih mienh dau. Ninh mangc buatc naaic kamx-buoqc ndaangc naaic maaih zormx haaix naaiv biou jienv longx nyei ni nor. Ninh zuqc zorqv kuaai daaih mangc gaax nor. O, daaih buatc buo norm njuov. Hoqc ga'naaiv njuov naaic ninh mv gaengh duqv nyanc jiex, haiz mienh gorngv jiex nyei, duqv buatc jiex nyei. Haiz gorngv se gengh kuv haic nyei, maaic yietc norm deix jaaix aqv. Ninh zorqv daaih mangc mangc aeqv, ninh yaac sieqv mv duqv nyanc. Ninh hnamv daaih nyungc naaiv se ninh yaac jopc kouv nyei mienh hnangv. Ninh oix dorh jienv mingh wuov ndiev hei naaic maaic, ndongc haaix zungv duqv nyaanh camv nyei nor. Mingh taux ndiev hei naaic ninh se lorz ndau hei gorqv naaic, ginv jienv dorngx baengh nyei kuh yiem nyei wuov hoc wuov. Ninh kuaai daaih taan jienv naaic maaic. O, ndau wuov mienh maaic jaaix nyei mv baac aeqv, ninh maaic se ninh maaic zanc yaac buatc mingh. Mienh jiex naaic mangc camv nyei lorqc, aeqv, mienh camv buatc mv maaih nyaanh maaiz. M'hnoi naaic se maaih dauh la'benv ong, haaix zanc ninh zungv yaac m'daaih mingh naaic gaanv hei maaiz huox nyei. Mv baac haaix zanc ninh zungv yaac mingh zaaih nyei hnangv lorqc. M'hnoi naaic ninh yaac ganh oix mingh nziouv nyei. Mingh ndau hei naaic sau hei maaiz gauh huox. Haaix nyungc zungv maaiz jienv nzengc aqv, maaiz nzoih aqv. Gorngv se oix nzuonx naaiv nor, jiex taux naaic hei gorqv, ciepv buatc m'dauh jaa-ndaamv-haeng yiem naaic maaic m'deix buo norm njuov. Ninh jangx zuqc aeqv, ninh maaih dauh gu'nguaaz-sieqv yiem biauv. Ninh nyei gu'nguaaz-sieqv wuov yaac yiem biauv butv jienv baengc nyei. Daaih naaiv deix hopv jienv ndie hnangv, mv gaengh haih longx. Ndie-sai gorngv se heuc ninh mingh wuov ndau hei naaic, maaiz deix baav haaix naaiv daaih bun ninh nyei gu'nguaaz-sieqv nyanc. Laanh jienv deix, mv zeiz ninh nyei nzuih zaamv haic. Mbuo oix zuqc maaiz camv nyungc deix daaih tiuv jienv yietc jienv, bun ninh nyanc, ninh cingx daaih nyanc duqv camv, deix ninh cingx daaih haih longx siepv nor. M'dauh la'benv ong ninh se ciepv buatc deix njuov, ninh jangx zuqc deix waac. O, ninh haiz dauh jaa-ndaamv-haeng naaic maaic yietc zanc deix nyei. Ninh cingx daaih maaiz maah, heuc m'dauh jaa-ndaamv-haeng biou longx deix buo norm njuov bun ninh. Ninh dorh jienv nzuonx aqv. Yietc binc nzuonx yietc binc hnamv yingv hoc ga'naaiv njuov naaic, mienh maaic jaaix nyei mv baac aeqv, Ih hnoi ninh yaac maaiz duqv zanc nyei hnangv, gengh haiz longx hnyouv nyei nor. Baeng zaqc nzuonx taux biauv mingh, taux ninh nyei sieqv, gu'nguaaz sieqv nyei sou ndaangc wuov mingh zueiz jienv. Naaic gaax, Sieqv aac, ngingh aengx kuh yiem deix nyei fai se nor? Gu'nguaaz sieqv horqc huaangx gorngv, O, ninh mbuo ninh nyei gu'nguaaz nyei sieqv wuov daaih muangx haiz jorm sin se jorm mv tong, cuotv deix haaix naamh nor. Ninh ziouc kuaai naaic njuov daaih bun dauh gu'nguaaz sieqv nyanc. Sieqv aac, ngingh nyanc deix naaiv njuov nor, meih daaih mv nyanc hnaangx, a'deix meih mv maaih qaqv, meih mv haih longx siepv. Meih nyanc deix njuov nor, meih cingx daaih maaih qaqv, cingx daaih henv, cingx daaih longx siepv nor. Kuaai njuov daaih, buatc njuov gengh se ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei kuh maah. Zorqv norm, zorqv duqv norm daaih cunv ninh nyei gu'nguaaz sieqv, heuc gu'nguaaz sieqv nyanc. M'dauh gu'nguaaz sieqv naaic, ninh mangc mangc ninh horqc huaangx gorngv hnangv. Ninh zorqv ninh nyei nza'baengx gem jienv hnangv, ninh mv nyanc lorqc, ninh aengx nqipv jienv m'zing guih wuov haav bung nyanc. M'dauh la'benv ong naaic ninh mangc mangc aeqv, Eix, deix njuov naaic yaac maaiz nor jaaix yaac nor kuh nyei. Maaiz gau gu'nguaaz sieqv yaac mv nyanc. Ninh jangx zuqc aeqv, ninh maaih dauh nouh gauh sieqv yiem jienv naaic ga'hlen. Yiem naaic gan ninh goux gu'nguaaz sieqv. Ninh cingx daaih zorqv norm deix buo norm njuov naaic daaih bun dauh nouh gauh sieqv. Gorngv mbuox dauh nouh gauh sieqv, ninh maaiz gau naaic njuov ninh nyei gu'nguaaz sieqv mv nyanc. Ninh heuc m'dauh nouh gauh sieqv naaiv nyanc aqv nor. M'dauh nouh gauh sieqv naaiv yaac gorngv se, Uv, naaic njuov se jaaix haic. Ninh gamh nziex mv nyanc lorqc, heuc m'dauh ong liouh jeiv, a'deix haaix zanc la'buo ganh nyanc hnangv nor. Dauh ong naaic ninh gorngv se biauv zong yaac mv maaih haaix dauh. Ninh nyei gu'nguaaz sieqv mv nyanc nor, yaac mv maaih haaix dauh nyanc aqv. Ninh zungv yaac mv oix nyanc nor. M'dauh nouh gauh sieqv naaic se yaac hnamv hnamv maiv haiz gorngv hnangv naaic. Ninh haiz a'heiv nyei, ninh se daaih zipv laengz jienv. M'dauh ong yaac jiex wuov maengx wuov bung qongx biauv nyei. Dauh nouh gauh sieqv ninh zipv jienv deix buo norm njuov. Ninh hnamv hnamv jangx zuqc wuov biauv aeqv, ninh yaac aengx maaih gu'nguaaz nauz, aengx maaih gu'nguaaz nziex. La'buo nyei biauv naaic jomc ga'naanh nyei hnangv, mv haih maaiz mv jiex mv buoqv njuov naaiv nyanc. Ninh cingx daaih sieqv mv duqv nyanc, ninh aengx zorqv mv deix buo norm njuov naaiv biou longx nyei daaih liouh jienv. A'hitv deix huaangx nzuonx naaiv, ninh daaih maanc dorh jienv nzuonx mingh bun ninh nyei gu'nguaaz sieqv nyanc, gu'nguaaz nauz gu'nguaaz nziex nyanc nor. Cingx daaih biou longx nyei dapv jienv maah. Yiem naaic goux gau, dauh guaax sieqv naaic yietc hnoi aav lamh huaangx aqv loh. Ninh cingx daaih dorh jienv norm deix buo norm njuov naaic nzuonx. Nzuonx taux huaav ndaamv-jauv naaic, ninh buangh zuqc wuov dauh wuonh gueix ong nyei auv wuov yiem ndaamv-jauv. Dongh ndaangc wuov dauh ong-jien naaic gorngv se oix maaiz dauh wuonh gueix ong mbuo nyei biauv naaic. Dauh wuonh gueix ong nyei auv naaic se dongh wuov dauh nouh gauh sieqv nyei muoz-maac. Dauh nouh gauh sieqv naaic ninh duqv lauh haic aqv, ninh mv buatc ninh nyei muoz-maac. Taux ndau naaic buangh zuqc ninh nyei muoz-maac. Buatc ninh nyei muoz-maac ziangh daaih jaiv jaeqc wuov, hien nguai yangh haaix yangh jauv yaac buatc mv maaih qaqv. Ninh cingx daaih naaic gaax ninh nyei muoc, Aa muoc aac, muoc naaic se duqv lauh mv buangh meih haic aqv. Meih butv baengc fai se sin zaangc mv benx yiem fai? Buatc meih nor deix jaeqc laeh waac nor. Ninh muoc yaac mv oix gorngv daaih ngaam ngutv nyei. Zoux gau ninh zuqc yaac daaih gorngv zaqc mbuox ninh nyei sieqv-fun, ninh nyei sin zaangc daaih mv benx yiem duqv ziex hlaax nyieqc aqv. Hopv ndie yaac hopv mv horc nyei nor. M'dauh sieqv-fun haiz korv-lienh ninh nyei muoz-maac nyei, buatc ninh nyei muoz-maac naaic jaeqc kouv haic. Ninh jangx zuqc ninh nyei njuov, ninh cingx daaih koi ninh nyei njuov daaih. Buo norm nor, ninh zorqv duqv norm daaih bun ninh nyei muoz-maac, heuc ninh nyei muoz-maac nyanc aqv. Meih naaic jaeqc haic nyei, nyanc deix nor henv deix nor. Zorqv duqv norm daaih bun ninh nyei muoz-maac, ninh nyei muoz-maac yaac cau buoz zipv jienv loh. Maaih dauh nouh gauv siqv aqv, yaac aengx gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx taux ndiev ndaamv-jauv maaih diuh suang nor, taux naaic gengh se liemh zeih duih mbiungc hlo haic nyei. Borngz mba'ong paengx paengx wuov, mba'litc njungh njaapc nyei daaih gunv zoux duih gunv hlo. Zoux gau se daaih duih mbiungc zox zox nyei, hnangv doz wuom nor daaih aqv. M'dauh nouh gauv sieqv naaic nzuonx taux naaic suang hei naaiv wuom cuotv loqc taux naaic loh. Wuom cuotv loqc daaih ndau mbaang guaatv jienv njiec, la'bieiv dorn la'bieiv dorn torngx jienv daaih. Wuom daaih ngoi yaangh ciang nyei zox zox nyei njiec. Wuom gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlang jienv daaih. Win dauh nouh gauv sieqv naaiv ninh hnamv daaih buatc mv diuh suang aav laah lamh jiex mv duqv aqv. Ninh hnamv daaih oix zuqc ganh jienv jiex waac, hitv dangh nyungc wuom ba'laqc hlo jiex mv duqv nor. Ninh daaih huaang huaang, huaang huaang nyei mangc haaix norm dorngx wuom taan taan nor wuov, liangh liangh nor wuov, ninh daaih doix jienv deix dorngx mingh. O, jiex gau aav lamh taux suang mbu'ndongx aqv. Wuov jiex wuom seix zox njiec daaih, torngx guaatv ninh nyei zaux daaih mbatc piatv, za'kaih oix njangx wuov nyei aqv. Gauh ninh kengx dangh, sin kengx nyei daaih buoz ziangh zuqc wuov nanv jienv deix i norm njuov, zoi deix i norm njuov bieqc huaav suang mbu'ndongx mingh. Wuom loqc yaac torngx yaac lorqc. Mv dauh sieqv mv duqv yaac mv gamh jiex loh. Da'maanc nyorng jienv jiex mv maengx daaih. Maaih diuh ndiangx-dorn nor ninh daaih da'maanc nyorng jienv huo jienv diuh ndiangx-dorn naaiv nyorng jienv cuotv gu'nguaaic suang hlen daaih, aengx daaux nzuonx huaav dauh la'benv ong mv bung biauv naaiv. Yietc bieqc nzuonx yietc bieqc daaih jangx jangx deix i norm njuov. Naaic njuov se kuv haic nyei, yaac mv gaengh duqv nyanc, sieqv mv duqv nyanc. Kungx hnamv jienv dorh nzuonx mingh bun gu'nguaaz oix, gu'nguaaz sieqv hnangv. Ndongc haaix sieqv mv duqv nyanc, ih zanc naaiv wuom torngx nyei aqv. Haiz se gengh korv-fiqv haic nyei nor. Maaih wuov dauh ninh nyei muoz-maac wuov, wuonh gueix ong nyei auv wuov duqv ninh nyei gu'nguaaz-fun naaic, bun duqv nor njuov ninh daaih, ninh zuqc yaac sieqv mv duqv nyanc. Ninh zorqv normh daaih biou jienv longx nyei, hnangv oix dorh jienv nzuonx mingh yietc biauv mienh naaic se yietc dauh nyanc aqc nor, ninh ganh yaac haiz se nyanc mv njiec jaang. Jangx zuqc biauv zong ninh nyei nqox mbuo la'haiz ninh haiz korv-lienh nyei nor hoc aqv. Ninh dorh jienv norm njuov nzuonx maah. Nzuonx taux ndau gaengh kuv ndau naaic, o, daaih buatc wuov dauh ong-jien nyei auv dorh jienv yietc baang nouh gauh jiex naaic daaih souv jienv naaic la'buo nyei kamx-buoqv gu'nyuoz naaic. La'buo daaih mv gaengh maaih haaix dauh nzuonx duqv taux biauv aqv. Dauh ong-jien nyei auv dorh jienv ninh nyei nouh gauh souv jienv naaic kamx-buoqv zuov ziangx. Buatc wuov dauh wuonh gueix ong nyei auv naaiv nzuonx taux naaic kamx-buoqv aeqv, ninh daaih nyau jienv hiemx maah, nqoi nzuih hiemx aqv. Uv, mbuo naaic se ziangh biauv guon jienv gaengh mingh haaix nzengc. Yie lorz lorz mv buatc zuov gau mbuo kouv nzengc aqv. Meih oix zuqc nzuonx daaih mangc gaax hnangv haaix nor deix. Yie zuangx jienv giux wuov maengx nyei hun cuotv daaih ndongc haaix nyei nzueic. Aeqv, meih nyei jai jiex mingh biaa nyei giux waaic nzengc aqv loh. Mv nzunc siangx nyei meih oix zuqc jauv yie mangc gaax hnangv nor deix meih nyei, yie nyei yietc zungh giux nor meih oix zuqc jauv buo zungh oc. Weic naaiv se hitv naaiv mangc jienv duqv nyanc aqv. Aengx zuangx da'nyeic siangx nor aqc duqv zuov haic. M'daaih mingh saauv deix giux nyei kuotv hnangv. Saauv giux zungh longc hnangv. Saauv funx jienv yietc zungh aeqv, meih jauv buo zungh oc nor. Gauh m'dauh wuonh gueix ong nyei auv naaiv nzuonx taux biauv naaic ninh daaih haiz m'dauh ong-jien nyei auv yiem naaic gorngv nyei. Wuonh gueix ong nyei auv naaiv daaih domh ciangh-morqv nyei yiem naaic muangx. O, daaih mv haih gorngv haaix nyungc aqv. M'dauh ong-jien nyei auv kov loh aengx nzipv jienv nzuih gorngv, buatc m'dauh wuonh gueix ong nyei auv nyei ga'sie naaiv qam biou ga'naaiv, maiv duqv haaix nyungc naaic, biou jienv naaic, qam jienv naaic ga'sie ndongc haaix nyei longx. Dauh ong-jien nyei auv ziouc gorngv naaic gaax naaic, Meih haaix ndau zorqv haaix naaiv daaih biou jienv ndongc haaix nyei longx, nanv jienv buoz naaic nor. Wuonh gueix ong nyei auv naaic ninh cingx daaih gorngv, Aav, naaiv mv maaih haaix naaiv lorqc. Jangx taux maengx jauv wuov nyei sieqv-fun buangh zuqc aeqv, ninh bun duqv nor njuov yie daaih hnangv. Yie daaih mv gaengh nyanc nyei dorh jienv nzuonx hnangv nor. Ong-jien nyei auv cingx daaih gorngv, Meih naaic mienh jomc mienh, haaix ndau haih duqv njuov daaih laeh? Meih gorngv meih nyei sieqv-fun wuov zoux nouh gauv sieqv hnangv, hnangv haaix nor deix haih maaih nyaanh mingh maaiz duqv njuov? Koi daaih yie mangc gaax nor. Ninh ganh heuc ninh nyei nouh gauv mingh koi deix nor zormx ga'naaiv naaic daaih. O, gengh se buatc norm njuov nor deix nzueic aac. Naaic daaih dungx ndau jaaix hoc njuov aqv. Naaic se hnamv daaih mv baac aeqv, wuonh gueix ong nyei auv mv haih maaiz duqv jiex mv hoc njuov. Wuov dauh nouh gauv sieqv zuqc yaac mv haih maaiz duqv jiex. Ndongc haaix naaiv wuonh gueix ong nyei auv ganh mingh nipc daaih hnangv nor. Ninh cingx daaih gorngv nyungc bun ninh nyei nouh gauv naaic se siou nor njuov daaih. Gorngv taux wuov dauh wuonh gueix ong nyei auv naaiv hnyouv mv nqaai nor, gunv mingh gox ndau laangh ziouv nor. Gorngv baac wuov dauh ong-jien nyei auv naaic se ninh zorqv jienv norm njuov maah. Heuc wuov dauh wuonh gueix ong nyei auv naaiv njang hnoi ganh sic jiex maengx ninh nyei hun naaic mingh jauv ninh saauv deix giux liuz jauv ninh nor. Ninh gorngv baac ninh yaac dorh jienv ninh nyei norm njuov nzuonx aqv. O, nzuonx taux huv huaav biauv aqv. Ninh nyei nqox yaac cuotv nyiec mingh maaiz maaic mv gaengh nzuonx. Maaih ninh nyei dorn ganh yiem wuov ndau, zueiz jienv wuov ndau ting naaic doqc sou. Ninh nyei dorn souv jiez sin daaih gorngv waac, Aa maa nzuonx aqv nor. Ninh maa gorngv se aeqv, maa nzuonx aqv. Ninh maa daaih hien ndongc haaix nyei njang, ndau wuov nyei a'kuv jatv a'kuv jatv nyei. Ninh mingh gau se duqv nor njuov kuv haic nyei nor, gorngv mbuox ninh dorn hnangv naaic. Uv, maa duqv nor njuov kuv haic nyei nor. Kuaai nor njuov daaih bun ninh nyei dorn nyanc maengx, ninh nyanc maengx. I dorn-maac nanv jienv naaic yietc bitc nyanc yietc bitc ceng, gengh se gaam haic, gengh se kuv haic nor. O, nyanc nyanc dangh nyanc mv gaengh nzengc aqv. Ninh dorn nyanc ndaangc, daaih buatc ninh dorn liemh zeih daaih qam jienv ga'sie, ga'sie mun haic nyei nor. Mangc naaic nza'baengx mba'zorng aeqv, gengh se nziaamv daaih faetv faetv nyei gan nza'baengx cuotv, gan mba'zorng cuotv aqv. Ninh maa daaih mv haih fungc zoux aeqv, yaac se heuc ninh nyei dorn, yaac se jangx zuqc haiz ninh nyei ga'sie aengx mun. Daaih aengx qam jienv ninh nyei ga'sie diev, diev gau naaiv ganh nyei nza'baengx daaih aengx nziaamv gan jienv nza'baengx cuotv, nziaamv gan jienv mba'zorng cuotv aqv. O, gengh se i dorn-maac daaih yietc dauh njang mingh yietc bung. Bueix jienv naaic daaih daic mv baac aeqv, hnyouv mv nqaai. Se daaih m'zing mbiaanh mbiaanh naaic, m'zing njaanh njaatc baenh baetv naaic. O, haex jienv mbietc laenv laenv wuov bueix jienv naaic daic i dorn-maac. Zoux gau naaic mv lauh camv ninh nyei nqox cingx daaih nzuonx. M'dauh ong-jien naaic mingh zoux gau seix eix cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Koi gaengh bieqc biauv aeqv, daaih buatc ninh nyei auv jauv ninh nyei gu'nguaaz bueix jienv ndau ting naaic daic nyei lorqc. Ninh daaih mingh taux naaic daaih gueic gueic baaix baaix nyei nyiemv. Nyiemv gau mangc buatc ninh nyei auv nyei buoz, ninh nyei dorn nyei buoz daaih nanv jienv deix njuov naaic nyanc gau zungv nyanc mv gaengh nzengc. Ninh daaih zieqv duqv oix loh, dongh ndaangc ninh maaiz wuov deix njuov. Ninh zorqv ndie daaih zaah jienv wuov, daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei gorngv aqv. Gorngv se ninh ganh hoic zuqc ninh nyei auv, hoic zuqc ninh nyei gu'nguaaz nyei aqv nor. Naaic hitv naaic se ndau laangz mienh haaix dauh zungv hiuv buangv nzengc loh. Haiz gorngv se m'deix i dorn-maac naaic liemh zeih henv nyei longx nyei hnangv. Mv baac yietc dangh gong i dorn-maac daic nyei aqv nor. Domh jien hiuv duqv aeqv, la'buo muangx haiz mv zeiz mv nangc doix sic nyei aqv. La'buo cingx daaih bun hungh baeng daaih mangc, bun jienv la'buo nyei ndie-sai wuov daaih mangc, daaih zaah daaih dimv mangc maah. Daaih taux daaih zaah dimv mangc aeqv, o, naaic se nyanc zuqc ndie doqc daic hnangv. Mv zeiz gorngv se la'buo ganh daic oc nor. Zorqv naaic yietc biauv mienh daaih naaic, naaic nzengc m'buoqv nouh gauv se m'buoqv nouh gauv naaic gorngv maah, gorngv se ndaangc wuov m'dauh ong-jien nyei auv naaic, jiem maengx naaic se buangh zuqc m'dauh wuonh gueix ong nyei auv, zorqv duqv wuonh gueix ong nyei auv norm njuov daaih hnangv nor. Mv nzunc siangx aeqv, la'buo yaac bun naaic hungh baeng mingh heuc m'dauh wuonh gueix ong nyei auv daaih naaic naaic waac. Wuonh gueix ong nyei auv naaic aengx gorngv taux ninh nyei sieqv-fun wuov, la'buo aengx heuc taux m'dauh sieqv-fun naaiv daaih. M'dauh sieqv-fun ninh yaac aengx gorngv taux la'benv ong, yaac aengx heuc la'benv ong daaih naaic waac. La'benv ong daaih taux daaih yaac aengx gorngv taux wuov dauh Janx-Ndaamv-Haeng wuov. Cingx daaih aengx heuc m'dauh Janx-Ndaamv-Haeng naaic daaih naaic waac. Janx-Ndaamv-Haeng ninh cingx daaih gorngv aeqv, o, naaic deix njuov naaic, ninh yiem ndau dauh wuonh gueix ong mbuo nyei biauv kamx-buoqv naaic zorqv daaih hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, se la'buo yaac aengx zimh naaiv deix njuov naaiv, haaix dauh zoux daaih yiem haaix ndau maaic bun haaix dauh nor. La'buo yaac zimh aqv, zimh naaic se gorngv se naaic wuov ndiev hei wuov maaih huov mienh zoux hoqc njuov nor. La'buo yaac aengx mingh taux mingh naaic m'huov mienh. M'huov mienh cingx daaih gorngv, o, naaic a'hnoi se m'dauh ong-jien naaic se gengh zien mingh maaiz duqv buo norm ninh mbuo nyei njuov. M'dauh ong-jien naaic aengx heuc la'buo zuqc norm zuqc norm biou jienv ndongc haaix longx maah nor. O, siangx aeqv, domh jien cingx daaih zaeqv naaic m'dauh ong-jien. Liuz aeqv, sou m'dauh ong-jien nyei biauv naaiv se gengh cuotv yietc norm baengh. Yaac m'daaih zaangh jienv deix ga'naaiv ndie-doqc naaic zunv daaih aengx maaih camv nyei. Zaeqv naaic m'dauh ong-jien, dauh ong-jien zuqc laengz waac ni. Ninh daaih zuqc nyiepc zuiz nzengc mingh oc. Ninh daaih gorngv se ninh duqv zoux hnangv nor nor, ninh hnamv oix hoic maengx dauh wuonh gueix ong mbuo ziangh biauv daic nzengc mv baac aeqv, mv hiuv duqv setv mueiz se hoic zuqc ninh ganh nyei auv, hoic zuqc ninh ganh nyei gu'nguaaz dorn nor. Domh jien cingx daaih dorh m'dauh ong-jien naaiv dorh mingh wuotc zuiz maah, dorh mingh sienh zuiz aeqv, la'buo muangx haiz m'dauh ong-jien naaiv heuc doqc haic, mv haih liouh duqv aqv, mv haih bun ziangh duqv yiem naaiv seix zaangc aqv. Oix zuqc zorqv ninh nyei maengc cingx daaih duqv hnangv, cingx daaih haeqv duqv mienh hnangv, mv zeiz nyungc mv haih gunv mv njiec hamc mv njiec mienh maanh nor. La'buo mingh zorqv wuonx jienv mv lauh camv aeqv, dorh m'dauh ong-jien mingh zorqv ninh nyei maengc nyei ni. O, ndiev dauh la'benv ong aqv. Ninh haiz gorngv waac hnangv naaic liuz ninh nzuonx mingh se zueiz jienv naaic ninh nyei sieqv, gu'nguaaz sieqv nyei coux-ndaangc naaic, m'daaih nyiemv yietc donx aqv. Sieqv aac, gengh zien da'bangc meih mv nyanc nor njuov. Aa gorx bun meih nyanc nor njuov nor, nyungc gengh se aa gorx ganh hoic zuqc meih ganh nyei aqv. Gengh hnamv nzuonx kouv haic oc nor. Jiex liuz mv nzunc siangx naaiv mingh wuov ndau se maaiz haaix nyungc naaic se gengh mv dungx gorngv douh zanc naaiv. Douh ga'naaiv zanc nyei huox maaiz gengh se longc jienv haic, gamh nziex haic nyei nor. M'daaih haiz hnamv hnamv nzuonx nyei heuc mun gau, haeqv gau, ninh siang gau. Maaih wuov dauh wuov nouh gauh sieqv wuov, yaac m'daaih haeqv zuqc ninh ganh zuqc aengx sin zinh nzengc mi'aqv. Win gengh se da'bangc bangc wuom cuotv loqc daaih torngx ninh nyei wuov deix i norm njuov wuov mingh. Mv zeiz nyei, ninh dorh nzuonx mingh se bun ninh nyei guanh aux, bun ninh nyei guanh nziex nyanc liuz nyei, daic maengc mi'aqv wuov. Wuov nzunc ninh ganh hoic ninh ganh nyei mienh aqv. Gamh nziex jiex luv nor daaih hnamv hnamv daaih sin zinx ndaatc zinx nyei. Maaih jiex dauh wuonh gueix ong mbuo i hmuangv aqv. La'buo daaih hnamv hnamv se da'bangc ov, maaih ong-taaix henh. Mv zeiz nyei, gengh se hoic zuqc la'buo, nduov la'buo nyanc zuqc nor nyei daaih ziangh biauv mingh mi'aqv. La'buo cingx daaih hnamv hnamv, mienh naaiv ziangh mienh se oix zuqc longc zingx nyei, yiem zingx nyei. Maaih hnyouv hoic mienh naaic, hnyouv doqc hnyouv zunv hnyouv mv zingx naaic se mbuo baamh mienh mv buatc mv baac aeqv, lungh hlang maaih m'zing buatc nyei ov nor, la'buo ganh hnamv hnangv naaic nor. Cingx daaih gorngv jangx zuqc loz-hnoi gorngv nyei waac, hoic mienh se hoic ga'ganh, daix mienh se yaac daaih daix ga'ganh aqv nor. M'diuh gouv naaic se haiz gengh doix haic nyei nor. M'diuh gouv naaiv se yaac gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo mienh muoz zatv deix mbu'ndoqv nor an jienv. Njang hnoi mbuo aengx duqv muangx camv diuh gouv nqa'haav oc. Mbuo comment deix nor an jienv, share deix nor bun mbuo nyei muoz-doic muangx deix. Laengz zingh oc. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn nyei.